Ngah cang ko lo ma? Se ngah cang. Ken thok hna le sun. Rungtlang au thawng in lunglawmhnak he kan i don hna. Tuzan i nan host tuan ding cu Paris Sangbawi ka si. Tuzan kan biaruahnak ah ramchung ramleng ummi kan u kan nau na kan telpi i mi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzan i biaruahnak kan sawmmi hna cu kan CDF Hakha kan ralkap pawl biatak tein a kan dirpi ve mi hna Hakha Cawbuk an si e, Cawbuk sang an si e. Cucun solo zong he hla fungruk bak he a kan sak piak dingmi an si. Cucu kan pa le cungah nan tuzan na kan telpi mi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A hmasa bik ah kan tuah tawn bantuk in kan tuah kan tuah tawn bantuk kan thok ṭhan ko hna le maw theihternak tuah theihternak he vun tuah ding kan sawm hna. Nan umnak state ma cucun rian atu nan tuan lio mi hei ti bantuk nan nanmah nih nan a tha tha nan timi maw ka theihternak ding ah kan sawm hna. Hmasa bik ah zaangfahnak tein Pu Van Hnin kan rak sawm theihternak tuah ding in. Siseh, Peret na cungah kan i lawm. Aa hmu bal lo, aa tong bal lo lawng te kan vun i tong hna i Bawipa thawng in Rungtlang au thawng ah tuzaan kan vun i hmu kho hna ka lawm tuk hringhran tete kha lunglawmhnak vun langhter ka vun duh. A tawifiannak in keimah ka min cu Pu Van Hnin ka si i US ka umnak cu Mexican Lansing ah khuasa liomi ka si. Laitlang ka khua Hakha Cawbuk sang ka si. Atu ka rian ṭuan liomi cu sushi a ṭuan liomi ka si. Family panga chungkua kan si ti te kha kanmah keimah he pehtlai in mi chimtak ka duhmi si tampi ka lawm. Kan i lawm tuk theihternak na van tuahmi cungah. Atu cu zaangfahnak tein Pu Ṭial Thawng theihternak tuah dingin kan rak sawm. Eh, siseh ka lawm. Tu bantukin Rungtlang Au Thawng nih kan sang in telpi dingah nan vun kan sawm tikah kei zong kan sangmi nih upa lei na si tikah nangmah hrimhrim kan telpi kan telpiak ve ko tiah atu hi an vun ka fial tikah zeihmanh khi keimah nih khin chim khawhnak rel khawhnak ka va ngei lo hmanh ah na mithmai te kha na tet na kan telpi si a khan cun kan i lawm ko kan duhmi si ko te khan kan fa kan nau le nih khan an vun ka fial tikah atu bantuk hin rak i tel khawhnak ka hmuh tikah hin ka lawm timi kha vun chim ka duh. Atu hika hin rian ka tuan lio mi cu kei hi company sehzung ah a ṭuan liomi ka si i US kan phaknak hi kum 2000 le kum 12 ah khan ka rak phan ve i atu hi Milwaukee, Wisconsin State i Milwaukee ah ka um liopi a si timi kha vun chim ka duh. Lailei ka umnak tu cu Hakha Cawbuk sang cu a si. Cu vial sar ka lawm. Kan i lawm tuk. Atu cu kan u Mu Caw tu ne zaangfahnak tein theihternak tuah ding kan rak sawm. Tuzaan caan ah atu bantukin theihternak caan ṭha zong vun kan pek pinah a bik in rethei ngai in khua le ram le miphun caah khua le ram a daw i miphun a dawmi hna nan cungah lawmhnak bia chim ka duh. Nan re theihnak le caan nan i pekmi cungah Bawipa nih thluachuah pe hna selaw ngandamnak zong in hrawmh hna selaw hmailei ah hma kalter chin zungzal ko seh timi te kha van chim ka duh. Atu hi kei hi kan khua kan sang min cu vun theih cang bang khan kan i khat dih ko. I atu ka umnak hi Missouri State ah si Springfield ah ka um. I ka rianṭuan lio mi te cu lo riak ka si. Vun ti ah khan cun vun theihthiam lai dah ka ti. Lo riak kan si kan nih cu. I hiti te hin kan umnak hmun te hin nan rianṭuannak kan rianṭuannak cio ah hin thazaang kan rak in pek zungzal hna timi te kha nan sinah a kan zohtu le a kan ngaitu le hika a kan hruaitu nan sinah vun chim le vun langhter ka duh. Ka lawm. Okay, kan i lawm tuk. Atu cu kan u John Zathang ne zaangfahnak tein theihternak tuah ding kan rak sawm. Eh, ka lawm. Ah, caan ṭha na rak ka pek na rak kan pek mi caah nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Hika hmun nan tlang aunak tete siseh a dangdang kan rak ngaih Hakha CDF nan kilvennak kan hmuh tikah nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi ka vun chim ka duh. Hi keimah ka min cu John Tluang Za Thang si. Utah a ummi ka si. Ka phak ka phaknak 2008 in ka phan. I atu i ka position cu healthy sushi a ngeimi ka si timi ka vun chim duh ka lawm. Kan i lawm tuk. Cucun atu cu Lian Mang nih zaangfahnak tein theihternak rak kan tuahpiak rak kan duh. Oh, ka lawm. Tum tukin ka tuah bal lomi le ka ton bal lomi caan ṭha na kan pek caah ka lawm ti kha vun chim hmasa bik ka duh i. Ve kei hi Thantlang peng Bual peng i Banuh tlang khua ka si nain Hakha chuak Hakha ṭhang ka si. Mah cun atu ka nupi hi Cawbuk si. I fa pakhat ti kan ngei i atu hi vei Illinois ah Swiss rian te kan ṭuan ve kha chim ka duh ka lawm. Kan i lawm tuk. A donghnak bik ah kan nungak Rhoda nih zaangfahnak tein theihternak rak tuah piak law kan duh ko la. Na aw naa phet Rhoda. Okay, so many times. Okay. Keimah ka min cu Rhoda a si. Atu he Ohio ah ka a ummi ka si. Macun siang ka kai lio. Yeah. Kan i lawm tuk theihternak na kan tuahpiak mi cungah an dihlak cungah. Cun a hmasa bik ah tu bia nak kan len hlan ah mu a hmasa bik ah kan nungak Rhoda kan cawbuk nungak Rhoda nih solo sak ding in kan van sawm hmasa lai. Zeican hlei kan chuah ti i kan ram mitthli a luang hrin seh maw khoi ah hen an si dih. Lai hri ten na ngei lo bang ar bang in kan vai e chan zeizat hen misal kan si rih lai. Maw ka Bawipa na sinah thlaza cam in kan hal. Kan ram mitthli hulter tu si hram ko mu. Maw philh hlah usih. Nihin kan ram tuanbia te hi. Mawi philh hlah usih. Nihin kan ram tuanbia te hi. Zeiti awk ṭha hlah ka fa, dam in kal ai kun mu, kanmah duh bang zeihmanh a si kho lo. Cung Pathian nih in hruai seh, hmailei caan ah tom ṭhan caan um ko seh, na kut nem kan in tlaih. Maw ka fa dawtna nan chung kan ram le na Pathian va hlah maw tiin bia roling kan vui e. Maw hawi dawt philh hlah usih. Nihin kan ram tuanbia te hi. Maw hawi dawt philh hlah usih. Nihin kan ram tuanbia te hi. Unau cheukhat hna nih cun hi tluk ramdang nuam hi zei van nai lo vanram an ti lio ah maw ka fa khoi hen na um tiin cheukhat hna cu ṭap ai hram in zum ngei mitthli a luang. Semnak run in chum tuala zungzal philh lo ding in mitthli za he kan tuan bia cu kan tial e. Maw hawi dawt philh hlah usih. Nihin kan ram tuanbia te hi maw hawi dawt philh hlah usih. Nihin kan ram tuanbia te hi maw Bawipa na duh bang siseh zei hen kan ton lai kan hngal kho lo. Maw Bawipa kan philh hlah u kan ram dihlak na kut kan pek. Wow, a thiam bak ko. Cawbuk nungak cu nan rak mem bak lo he Rhoda hla nan kan sak piakmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu biahalnak ah kan len cang hna le maw a hmasa bik ah kan u Mu Caw tu kha vun hal hmasa kan duh e. Ramchung ramleng cawbuk nan cawlcanghnak tete he CDF hlan zong in siseh maw CDF kan dirh hnu zong in siseh zei bantuk cawlcanghnak dah nan ngeih timi hi zaangfahnak tein nan kan chim kho lai maw? Aw si. Biahalnak caan ṭha a hmasa bik ah keimah na vun ka pek caah lunglawmnak tampi kan nei. Ah, ni sang hin CDF kan fanau le hi cawlcangh awk tluk in kan cawlcangh kho hna lo. Caan kan tlai lo ngai, kan thazaang der ngai. Zaangfahnak tein Kan duh ning in zaangfahnak te karlak vun tan ka duhmi cu nan sang ah ṭuanvo na ngeihmi te kha kan chim piak ko law ka vun duh a zohtu ca te ka lawm. Ah, siseh, siseh. Si. Ah, nang deuh vun mer ṭhan lai. Ah, atu lio kan cawlcangh ning cu hiti te hin a si. Ah, kan si khawh tawk in hika hin aa rian te hi kan tlai ve i hiti te hin kan i ṭhihruai ve hna kan nih sang zong hi. I cucu kan i ṭhithruainak ahcun keimah hi USA kan rianṭuannak ah Lai kanmah Lai holh ten kan ti lai cu khuabawi ṭuan liomi ka si. Hruaitu pakhat pakhat a nei in i zei ruang ah dah kei hi kan u le upa deuh hruaitu ṭha kan ṭhihruaimi tete an pah ko sihmanhsehlaw kei hi mino deuh ka si ko na tein zeipaoh si ah nan liklak a ṭha deuh lai nan herha a zaang deuh lai tiah kan nih hi mino hin kan cawlcang ter deuhmi taw hi kan si ve. Tite hin kan si khawh tawk te hin cawlcangh he kan si ve i cucu atu lio i keimah ka rianṭuan liomi te cu a si. Cun kan si khawh tawk hin CDF ca zongah cawlcangh rianṭuan hi kan i timh zungzal mi a si ko. I hi hnu hmailei zongah kan ti khawh tawk in a herhnak in kan cawl kan cang lai ti hi kan dirhmun a si ko. Kan i tinhmi hi zeipaoh si ah kannih cu hika ah hin upa pawl hi ti i kan chim kan relmi hi kanmah hin cun thazaang kan nei lo sihmanhsehlaw kan mipi hi kan thazaang an si. Hika i kan i ṭhithruainak zong ah hin mipi duhning in mipi i ṭhithruai ning in mipi hoih in kan kal khawh a si ahcun cucu kan thazaang ṭhawnnak bik cu a si. Khate kha biapi taktak ah kan chiahmi a si timi te kha vun chim chih ka duh. Mah te kha vun chim ning law a hnu deuh ah hal na kan duhmi hoi hna a um sual ah vai tunai kha ka kheng lo dengmang te khan ka vun um rua e a hnu deuh ah kan vun pe ṭhan te lai ka lawm kha. He kan i lawm tuk tlawmpal te nan cawbuk nih maw CDF Hakha nan tlawmpal te na kan chimh piak ca kan i lawm tuk. Atu he nang nun cun na van chim bantuk in cun CDF Hakha cun nan duhmi cu Okay, sorry bak seh. CDF Hakha nan dirhnak he maw nan ṭhawng bak ko. Na chim bantuk in khan khi mi toidor in khan bia na van chim mi zok natein khan Hakha CDF he nan dirhnak he nan ṭhawng tuk ko tin kem ne rak chim than ka duh. Naite CDF meithal cawknak ah khan CBC USA ah nan thawhmi he nan thawhmi kong tlawmpal te he kan rak theih e mah kha nan thawhnak ah hin nan nan i harh ma ma cucun zeizat hrawng ni dah nan thawh khawh cun atu CDF ca nan kuat CDF ca in nan kuatmi pawl he nan kuat cangmi hna he zapi zeizat dah an si cang timi he tlawmpal te na kan chim piak kho lo kan duh tak ko le kan u mu cu tu hrang ah sem cu. Eh, ka lawm. Sisi ka lawm. Ah, naite i Vaurawng tlangaunak ah mah lio ah khan cun rang te khan vun au hna kaw ah 5 million project khan a vun si. I kha lio i kan cawlcanghnak kha hi si. Ah, hihi rang tein ah thil hi rianṭuan a hauh tikah kan cawlcangh hi a ṭha ko lo maw timi te kha ah kan vun langhter hmasa upa sinah. I kha tikah aw a si ko ṭung timi kha kan vun hmuh tikah hihi cu a rang tein cawlcang ko hna usih kan ti. Mipi thinlung hi zeidah a lawh hnga timi kha vun theih kan duhnak ah khan mipi sinah khan catlang khat hnih te kha ka vun thlah. Cu tikah mipi pakhat nih nih khan aw timi te kha an ruahnak kha ka vun hmuh tikah aw hihi cu thawk colh a ṭha lai kan ti. Ka vun thawk i ni kua chungah tingkhat fai kha a vun chuakmi ka si. Tingkhat le hra kha a vun chuak. Kha i a chuahmi chungah khan lu i kan kau tikah khan minung khat kan tling lo. I kha tluk in hi tluk in thazaang kan vun chuah khawhmi hi ka ti i thazaang ka vun la ngai keimah zong. I hmailei ah hi bantukin kan rianṭuannak ah hin hma kan kal le kan thazaang a vun um ka si hin cun kan bak a tang rihmi zong tampi a um rih. Hi zong ah hin a herh ning in thazaang kan nei rih ko lai timi te zong hi ruahchannak kan nei ngai te. Cun kan rianṭuannak a dih ciami CDF kongkau he pehtlai in cun zeidang dang kan ṭuannak kha cu van langhter awk le van chim awk tete kha cuti ngai in a ṭha tete um caah ka van langhter duh lai lo. I hmailei tu ah a herh ning in tiah mipi zong nih thazaang an rak nei rih ko timi te zong kha van langhter chih ka duh ko. Kan i lawm tuk. Minung cu tlawmte lawng nan si ko hmanh ah nan tha nan tha nan nan thazaang he a ṭhawng tuk te ka zong kan rak chim than duh hna. Cun nan nan thawhmi zong he a men lo a men lomi thawhnak bak si tin kan rak chim than duh hna. Atu cu biahalnak in khan kan van i din ta le e Lian Hum Mang sin in solo kan vun ngai ve ta le. Okay. Ve ah ka sak hlan te chim tak duhmi cu mah hla hi keimah ka hawipa ngakchia lio in sianginn ṭimi Paling nih a sakmi hla si. A phuahtu cu ka va chim ti duh lo nain amah nih a sakmi si, amah nih a kuatmi si mu. Ve ah a khawng sin khan rem daihnak te si le tiah chim ta duh ka lawm. Inn a duh hrim lo zeihmanh ah Rai le ral lakah cun ei ta thawng a khat miti kan thi. Rai le ral cu Um in um ti hlah seh. Mah zawn lawng ruahnak nih rampi a hrawh. Bule rum duh tuk ruangah ralcu a tho, mipi kan thi. Rai le ral cu um in um in ti hlah seh. Ceunak nih muihnak tei bang, dawtnak nih rai le ral tei seh. Leicung ah daihnak um seh. Daihnak cu ti bang luang seh, nak cu ti zil bang hrang seh, leicung ah rem daihnak cu um zungzal seh. Hey, yeah, hey, hey. Himnak um hrim lo zeihmanh ah Rai le ral ah cu ne ta thawng a kar mipi kan thi. Rai le ral cu um in um ti hlah seh. Mah zawn lawng ruahnak nih rampi a hrawh. Bawi le rum duh tuk ruangah ral cu a tho, mipi kan thi. Rai le ral cu um in um in ti hlah seh. Ceunak nih muihnak tei bang, dawtnak nih rai le ral tei seh. Leicung ah daihnak um seh. Ooh. Daihnak cu ti bang luang seh, remnak cu thil sil bang hrang seh, leicung ah rem daihnak cu um zungzal seh. Hey, hey, rem daihnak, rem daihnak um zungzal seh. Lawmhnak tampi ngai. Na lawm tuk. Cawbuk nungak zong ah Cawbuk nungak zong na rak men lo, cawbuk pa pawl zong na rak men bak lo, hlasak nan thiam tuk, nai cu pa ling aw bak he nan na lo bak tiin ka ka thinlung chung ka rak ruah len mi seh. Okay, a si cun solo kan sak piak tu Lian Mang chungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu biahalnak in kan kal than ko le e. Pu Tial Thawng caah biahalnak ka ngei. Kei he ka ngakchia tein hin Hakha chuahtak mi ka si tikah khan cawbuk kong he zeitluk a tam tuk hi cu ka thei lo. Mah caah khan biahal dah ka neih mi te cu Hakha cawbuk he Hakha cawbuk sang he na ngakchiat lio ah inn zeizat hrawng dah nan rak si e atu hi tah inn zeizat hrawng dah an si cang hnga tin na theih tawk te zaangfahnak tein na kan chim ta law kan duh tuk ko le. Na aw kha naa rak mute e na aw kha van unmute kho nga kha ma. Oh, sorry se. Ah, biahalnak na vun ka ngeih caah ka si khawh tawk tein ka vun in leh lai te. Kan leh khawh lomi tete kha cu tlamtling in kan leh khawh lai lo caah khan khakha rak ka mipi nih khan rak ka ruat thiam u timi kha vun chim ka duh. Cun na ka halmi hi ka chimmi he hin aa dang sual hnga ma aa dang in ka chim sual sile maka kha rak tonh thiam te ko timi kha vun nawl hmasa kan duh hna. E, kei hi ka chuahkehnak cu Hakha Cawbuk sang ahcun ka chuak i keimah kaa theih tawk in sawm 72 hrawng hin thil sining tete khi ka theih ka ti lai cu ka fiang kum thongkhat zakua 72 hrawng khan mu ka khan ka hei fiang ngei ti khan duhsah duhsah khan thil kan tonmi tete khi kan i ṭhenpi mi le kan hmuh kan tonmi tete khi khua le sang chung ah khin ka hmuhmi chung ah khin cu lio ahcun Hakha zong hi inn tlawm te a si. Hakha hi sang hin Khuathar, Chin Usi, cun Dawrthar, Pirota, Khuahlun, Khuachung, Cawbuk tikhin a rak si tik ah hin atu bantuk hin khuanganpi khi a rak si lo i Hakha zong hi minung i hmuh cangka te khin annih khi cu khua cu khua cu sang khi a si timi khi rak i hngalh rak i theih khawh dih a rak si. Cutluk cun mi zong kan rak tlawm, inn zong a rak tlawm. E cu lio ahcun kanmah Cawbuk khi inn zakhat inn zakhat hi kan rak phan lo. Inn zakhat kan rak phan lo. Inn 60 inn 70 hrawng khi kan rak si lai. Mah hmanh kha kan rak phan hnga ma? Ma cu hrawng cu kan si lai. 60 70 hrawng khi kan rak si lai i atu kum thong hnih 90 le thongkhat zakua 90 le kum li kum nga mah hrawng khin duhsah duhsah te khan khua le sang inn le lo zong cu a vun karh thluahmah i kha tikah khan zeimawzat cu a karh i keimah hi thongkhat zakua 90 le kum li ah khan Lai lei ah khan ka um ti lo khualeng ka chuak i thongkhat zakua 90 le kum li khan leng ah ka chuak i kum thong hnih le kum ruk ah khan Lai lei ah khin ka rak tlung. Malaysia ka rak kal i cu som kum thong hnih le kum ruk ah Lai lei ah ka rak tlun ah hin khua le sang cu aa rak i let dih. Hakha pumpi khin aa leh ning cu aa dang ngai. I cu chung ahcun kanmah kan khua kanmah kan cawbuk sang zong cu inn za thum inn za hnih inn za thum mah hrawng papaoh hi cu an rak phan ve cang ah cuticun ka um i Lai lei ahcun kum hnih hrawng ma ka um lai. Kum hnih hrawng ka vun um khan Malaysia khan ka rak ra ṭhan i kum thong hnih le kum riat ah khan mu Malaysia ka rak ra ṭhan. E khi hnu khin cun kei ka hmu lo sihmanhsehlaw khuika paoh kan umnak in Lai lei kan chungkhat an umnak le kan khua le kan ram te cu zeitik hmanh ah kan umnak khan kan philh kho lo. Thawngpang hi kan hal hna, cuticun kan i chawn kan i bia, thil sining khi kan hlathlai lengmang cio tik ah khin kan khua kan sang chung zong ah hin inn le lo zong hi aa let ngai. Thil sining Hakha pumpi khin aa vun i leh dih bantuk khin kanmah kan cawbuk sang zong ah hin aa rak i let ngai ve ti khi kan hmuh kan theihmi cu a si. I atu ah hin inn inn zanga in inn zaruk karmah hrawng hi cu kan si lai kanmah cawbuk sang khin. Cucu a si timi kha vun chim ka duh. E a dang khi na ka halmi chung khan tlamtling khan ka chim ma chim lo dik ka vial kha ka vun leh khawhmi sala ka lawm kha. E kan i lawm tuk Pu Tial Thawng. Cawbuk cu nan karh bak ko ma caan tawite chung hmanh khan nan karh tuk e. Hakha cawbuk hrim lawng zong si lo maw, ke atu USA zong in ummi American zong ummi cawbuk zong nan karh ngai e, mah cung zong ah kan i lawmhpi tuk hna. Atu cu a dang question kan van len colh le maw, nan sang tuanbia ah philh lo awk tha tete zaangfahnak tein nan kan chim kho lai ma, Pu Tial Thawng? Kan sang tuanbia hin philh lo awk philh lo awk tete hi cu mati hei tuak ah khin cun a tam ngai hnga. A tam ngai ngai. Theih deuh, interest deuh, a lar deuh kan tele cu. Mati hei chim ah khin cun keimah nih khin ka hei tuak tawn ka ruah tawn ning khi kan khua kan sang chung ah mu kan rak kan tlon kan tlon kan len lio i thil kan ton ning tete kan hmuh ning tete thil sining tete khi kan chim ah khin cun a tam ngai hna te khan tlamtling lo piin pakhat pahnih te kha hei chim ko ning law te. Lai lei kan um ahcun Lai lei cu zeidah kan i nuamhnak a si kan ti si ahcun khi kanmah kan khua kan sang kan ton ning cio cun a va kal ko i mu. Keimah ka ton ning ah Lai lei kan um ahcun zalong te khin kan um kan ṭhu kan dir kho, kan kal kan um kho. Cun Rian kan ṭuan, rian ṭuan kan herh le kan ṭuan ni kan rian kha kan ṭuan awk a si timi kha kan ṭuan ni kan ba kan ti cun kan i din kho. Cu tiang hin na ṭuan lai, kha tiang hin na ṭuan lai te khin chungkhar zong in siseh, pawngkam minung zong nih khin siseh, zeihmanh khi ana pek khin an kan uk lo kan ti lai cu. Cu ti cun thil hmaan te le thil sining ten duhsah tein kan ṭuan kho. Cuti a ṭuan peng a ṭuan mi nih khan cun zei kan ti lai, chungkhar ah siseh, khim le khah deuh le khuasaknak a mu fawi deuh in a nung khomi kha cuticun an va si ve. I ma kha ka uarnak cu lai lei kan umnak cu mi kut toi ah khin kan rak um lo. Kap khat tuak cun rian a va um lo ca zong ma va sing ha ka thei lo, sihmanhsehlaw lai lei kan sining khin khi zalong te kan um mi khi ka ngai ka thilh kha lo. Ramdang ah kan chuak i ramdang ah cun mi kut toi ah kan vun um tik ah khin zei kan ti lai, rian ṭuan caan ah kan ṭuan, mah kha ṭuan caan ah khan ṭuan lo kan um ah khan cun rian kha chuah khi kan fawi. Aw kha kha si khi khi ramdang kan um mi hi rian ṭha zong kan va ṭuan a nuam ngai ko kan ti natein khi zawn te khin cun mi cu a neng deuh ngai ngai timi kha vun chim ka duh. E a dang vun chim ṭhan ka duh mi cu pakhat cu Lai lei kan um tik ah khin pawngkam innpa thlang siseh, hawikom theihhngalh tete he siseh, zalong tein duhtawk tein i len i kai i bia hna i ruah, biaphawng hna kha vun den pah e, hei ceih mai pah ai, cun kap khat in mah le hmuh le ton cio mi tete, mah le ruahnak tete kha bia vun i ruah i va ṭhut ṭi, va dir ṭi, khatete khi Lai lei ah a nuamhnak khi khi ka ruah tawn i ka philh khawh lomi cu a si. Cun a pathumnak ah vun chim ka duhmi cu atu i tuan i pakhatnak i ka chim bantuk khan din caan ah kan i din, ṭuan caan ah kan ṭuan. A herh ahcun zei kan ti lai, a bu khan mu hmunkhat te hna khin ramlak ah va kal, ti ram ah kan ti ram ah kan kal, cun tlangram ah kan kal aw khi bantuk tete khi hmun dang ka dang ramdang kan va um tik ahcun kha bantuk tete khi kan tong kho ti lo. E khi khi cu kan zan mang bantuk khin a va cang khi khi lai lei i ka philh khawh lomi ka ngaih tawn mi cu ram hna va riah, tiva hna va kal, kha bantuk tete khi ka ruah caan ah khin cun ka philh kho lo, ka ngai ngai. Cu vial cu siselaw a dang kha vun chim thluahmah ah khin cun aa peh lengmang lai, keimah nih khan caan ka lak dih sual lai, ka lawm. Pu Tial Thawng, keimah ka vun hal ta la ma ka te ka tan ve ta la, zei zei malo tu zan hi nungak pahnih kan vun nei i te nungak pahnih an vun ta te biaphong vun din ba ka vun vun hal ka duh mi cu nan mah chan lio hrawng ah hin nungak nan len ah hin ta zeitin nan nan len? Tahchunhnak khuate lei khi cu ma te khan inn ah khan rak len se te far hnan rak i van te khan rak len se. Hakha nan si tikah Hakha hrawng nan mah chan lio hrawng nungak len he zeitin nan nan len timi ti kha theih awkah vun kan chim kho ta la ka vun duh ngai. Khuate lei nungak len he khan aa khat ma Hakha hrawng nan nungak len ning ka timi te kha. Aa dang deuh ma? Zeidah kha awk lo cu aa khat ko. Aa khat ko. E ka ti duh mi cu atu khin cun chan khi aa vun i leh tikah te thil sining khi aa vun i leh tikah khin aa dang ngai. Atu ah kan fale kan tu kan fale pawl khi chim ah khin cun a zumh hmanh khi an i zumh lai lo. Hlan lio ah i len i kai cu kha kha kan Lai phung bantuk khin mu rak ngaih a si. Cun khi ka dangdang i hawikom theihhngalh tete zong kha vun i ton i vei ah khan cun an ni nungak si hei ti pawl bantuk kha vun chim ah khan cun kan leng lai ti si maka kha bu te khan va len i thutnak atu in a ka hal mi cu valen va kai te ke thut dir ning khi na vun ka hal duh mi kha si rua. Valen va kai te ka khin theih lo mi si va thut te ke khin kan Lai sining a cun chun a cun i len i kai phung khi a rak si lo mu. Zan a khin rak i len deuh kha si ko nungak cu khi khi rak i len tik ah hin electric zong cu rak um hlah, cun meikhuak meikhuak zinan zong hei rak van um hlah. Atu i kan chim bantuk khan meifar kha rak van se, meifar kha van i ti khan cun mei hna kha tappi ah khan mu thing hna kha vun kau vun ti i ti khan meikhu lak kha meifar ceu he cun meifar khu lak ah ti cun thu ti bia song tlor aw ṭha mi hla sa kho mi an um ah hla hna kha love song na kha vun sak te khan hei um si ko e zan ah a sau deuh zan a sau deuh in i len i kai a si ahcun zingka thawh te khin hnar hrawng khan nak dih u cu meifar khu nih khan a zi ke hnar hrawng he anak mittlang he nak dih aw cuticun lai lei theihnak ate se te khan a rak si atu kan tu kan fa kan nau la pawl cu chim nau salo maka ka an thei thiam lai lo an i zumh awk zong khin a har ngai lai na ka hal mi cu cu vial cu ka vun le duh ka lawm. Pakhat te ka vun chap ta rih lai nang kha upa deuh na si nan theih theo lai te ka ruah i atu Pidawta hna khi an sang min khi zia Pidawta tiah ni sak kan ti ah hin a thei lo min tampi hei te bantuk te si ta chun ah cawbuk sang tiah nan sak ve ti ka khen caw cu hlan lio cun khuathar zong na caw cun nei ko lai tampi theih ko kan khuathar kan lu khin caw kan khuathar lu lai khi caw tampi nei ve ko ta chun ah khuachung zong khi caw cun nei ve ko hnga in an ma cawbuk lawng nih caw cun nan nei hnga lo sta zei ruang dah cawbuk sang tiah rak sak ka si hnga timi ti khi theih ka vun duh ngai cu keimah pumpak ti cu a ruang hna khi um hnga ma ti bantuk nan theih khawhmi hna ma. Si kha zawn te khan keimah ka theih tawk in te keimah ka theih tawk in kan chimh lai ka chimmi hi ka theih tawk mi hi a sining taktak le tlamtling taktak zong cu a va si lai lo kan u le deuh pawl kan pa le kan pu le pawl nih hin an rak chim tawnmi Hakha hi a hlan ah hin mi tlawmte an rak si lio ah hin Japan ral hlan kan rak ti lai ma mah ah hin vei hi Kala India Kala hi Hakha hin an rak tam ngai. Khakha Kala pawl hi mirum zong kha an rak si, misikho zong an rak si. Cuticun Hakha Hakha han an rak um tikah khan saṭil zuat hi an nih Kala nih khan an rak duh ngai ngai mi si. Khakha hlan lio ahcun saṭil kha khuafate a rak si lio le minung tlawmte an rak si lio ah khan maka kha tiram zong kha a rak hninghnonak a rak ṭhatnak si lai cu atu kan mah kan sang lei khi khakha si tikah ti zong a ṭha a ram zong kha a ṭha kha tikah khan atu an rak umnak taktak khi cu Pidawta dawrhlun khi khuahlun khuahlun cu rak si ko mu Hakha khuahlun taktak khi rak si ko maka khin an makala hi ka lei deuh khin an rak umnak cu a rak si e khana pawl nih khan maka satil kha zuatnak kha hmunhma an zoh tikah khan cawbuk lei kha a rem te khan an hmuh khakha tiram a rem an tin an hmuh tikah khan makha cawbuk lei khan satil zuatnak ah khan hmunhma kha an va siam i ti khan an rak tlak mi kha a rak si khan a rak si tikah khan kala pawl nih cun satil cu an rak zuat i makha kha a donghnak ah khan cun mipi nih khan makha kha bia ni halnak le an chimnak khan makha kha caw zuatnak mu caw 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 zuatnak caw buk kan ti lai cu ti khan an rak chim lengmang ti kha a hnu ah khan cun makha kha philh lonak ah khan atu kan sang min zong khi makha kha caw buk te khan a tlaknak kha a si beh khakha a sining taktak cu a rak si a si ko lai. Interest ngai ding si. Keimah zong ka ruai peng ma hi caw cu khuathar zong nan neih ko khuachung zong dawr zong nan neih cio ko zeitin dah si hlei khun hnga ti nak ti kha ka thin lo um ngai na vun chim ahcun atu channel kan chim ahcun atu i mu caw tu chim bantuk kha duma hei te ko foi nak in makha a thei lo mi lai lei pawl hna nih duma mu caw thei dum hngak hna nan ruah lai America cu dum hngak kha mirum lawng te si timi te kha fianternak vun tuah mi se mu America America pawl American pawl farmer timi cu vanlawng tan hai tin toi vanlawng tan hai phungboi hna ti toi mi an si timi te kha thei lo min um sual ah vun chim chap ka duh mi se kan i lawm fiang ngai nak le kho ka lawm Paris nangmah ka vin pek than. Kan i lawm tuk kan pasiang. Bia na kan hal piakmi cungah bia na halmi kha ṭha tuk. Tlawmpal te Cawbuk zeitindah nan min mah Cawbuk min hi zeitindah nan rak i lak timi zong kha tlawmpal te fianhnak na kan piak na kan piakmi cungah Pu Ṭial Thawng na cungah kan i lawm. Cun mino atu a zohmi zong ah maw Facebook live zong ah kan zohmi mino zong nih a tampi cu Cawbuk zong siseh Laitlang lei zei bantuk dah lawh timi cu kan thei tuk lo e. Tlawmpal te tuanbia nan van kan chimhmi cung khan lunglawmhnak tampi kan nei. Nikhat khat cun hi dothlennak hin kan tei tik hna ah hin mino pawl zong kan va kal kho lai maw, nanmah nan rak ton ciomi pawl zong kan va ton khawh hna le kha nan sinah biachim ta ka van duh. Atu cu biahalnak in khan kan van i din ta le e nungak Rhoda kha kan van sawm than. Rhoda kha hla na sak hlan te bia kan hal ta le. Nan Khrihfa bu hla na sa pa ma? Tam ta le na aw te kha a vun an na aw te na mute kha. Poi lo, poi lo. Nan Khrihfa bu ah hla zarh fatin te na sa ma timi te kha theih ka duh ngai a. Zarh fatin te zuk sa lo nan ting ka sa peng ko. Sa ngai ko. Ngai te na aw tha bak se tu nai kan aw tha ti nak zan ka nei lo tu ka van in ti ta. Na aw sak ning kha se American zei hla sak min thang pawl sak ning style bak na sak ke ngai nuam bak. Kan i lawm, kan i lawm. Ka lawm tuk. E cun a kan zohmi khan an tam ngai, kan i lawm. Tu zan ah Rungtlang au thawng a zohmi hi Hakha page ah khan minung 120 hrawng in kan zoh, kan i lawm taktak. Cun kha lei ah CCN page zong tam ngai in kan zoh, kan i lawm tuk timi kha chim ka duh i tu zan ah Cawbuk ka kan unau na an biaruahnak an rak i tel, kan i lawm. Cun comment tete kha ṭial khawh si, biahalmi mu biahalnak ṭhami kha cu kan bihal biahalnak nan siherhmi ti um ahcun makha rak hal law bialehnak zong kan rak nei te lai timi kha chim ka duh mi si. Kan i lawm. Tu cu Rhoda sola solo solo kan vun ngai ta lai. Lai ram do le tlang rawn tha zil tinen te rung sang sin Par do phun ting rim mang Ting le tlang ki chun zona Hoi chim lo lung an tau Va phun ting an mu do i Lairam dawt in lung cio hna. Tlang hrang kan ngai e. Hi ni na um lai lo. Ram sang lian hmanh si ram yang hlei daw te. Kei ca nai daw khun lai ram. Leng le val rual nung thlai mai. Kip cu len kan le. Retheih hrawn leng a hrin dawi. Mithlam ah cuang zungzal. Then kan siang lo ti zong ah kan sifah harsat ni Lairam dawt te mitthli he cheukhat ning an then lai. Lamhra dang in kan ngai ee. Hi ni na um lai lu. Ram sang lian hman si ram yang lei daw te. Kei ca nai daw khun Lairam. Lamhra dang in kan ngai ee. Hi ni na um lai lo. Ram tlang lian hmang si ram yang hlei daw te. Ca nai daw kum Lairam. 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 Ka tuk. Kan i lawm tuk Rhoda hla na kan sakpiakmi cungah thazaang tampi an na kan pek hla na kan sakpiakmi nih. Tu cu biahalnak kan kal kan len colh ko hna lai mu. Atu biahalnak ding hi cu Pu Van Hnin caah hin seh. Pu Van Hnin Hakha sang he tampi ah Hakha sang tampi lakah hin zei sang he dah kau bik tin nang ne na theih tawk tin zaangfahnak tin na kan chim kho le ma. Mah cun nanmah sang hi ta number zahnak hrawng hin dah a kauh bik ah hin maw number zahnak hrawng hin dah nan si lai tin na ruah zaangfahnak tin na kan chim ta law. Siseh, Fred biahalnak in ka tuah i thil theihmi hi chan a ṭhang thluahmah i chanthar nih theihmi le chanhlun mihlun deuh kan pa kan ule deuh theihmi hi aa dang tawn hna i a ngaitu vialte zong nih kan chimmi hi nih hin a khen lo deuh sual a si zongah theihpiak zia vun ka thiam awk ai biahaltu nanmah lei zong in keimah nih theih ṭha si ko rua tiah ka ruah cak un in leh ve ko hna lai. Kan cawbuk hi atu lawlaw in vai in kan zoh a si ahcun map in kan zoh a si ahcun Aram in ram hnihnak a si. Ram khatnak ah Hakha khuahlun khi a si i a ngan bikmi Hakha khuahlun khi a si. Hakha khuahlun ram a ngannak a sullam cu zeicah kan ti si ahcun a hlan ahcun Hakha khuahlun khi Hakha khuathar an rak khua an rak tlaknak hmun le hma deuh a si caah Hakha ram paohpaoh khi anmah ta bantukin khuahlun ta khan a cangmi kau deuh kau bik a tla. Cun kanmah Cawbuk zung hi zeicahdah pahnihnak ah map in kan vun zoh tikah pahnihnak a si khawh kan ti si ahcun atu ah Pu Ṭial Thawng nih a chim cang bantukin hlan ahcun Hakha cu mi tlawm tein rak tlakmi a si. Sihmanhsehlaw ni le caan na vun rau deuh i Hakha vun ṭhangcho deuh tikah khuapi pa vun chuah tikah khua chungah vok le ar caw a thuarhnawmmi zeihmanh kha vun um deuh ding aa dawh tlak deuh ti lo caah khualeng an chuah an pem chuak lengmang saṭil ngei le ar ngei vialte hna kha leng ah vun chuah lengmang tikah hmunhma kauhnak ah an vun kal tikah khan caw hmunhma deuh le saṭil hmunhma deuh a si caah ram nganpi khan rak i hak kho ve. Atu i loklung nelpa vari tiang khin cawbuk hmun le hma pi khi a si ve tikah cawbuk khi a hmun le hma kauh la bit ti cun a pahnihnak a si ti te kha map nih vun zohnak zong in piang te map zong nih khan a vun kan chim khawh kanmah chan i vun hmuh khawh tawk leng zong in ti te kha vun chim tak ka vun duh. Cun sang chungah sang ngan ti ahcun Kanmah hna Laitlang Hakha kan chuahtak hlan ahcun Choyakuat tiin kan rak um i hlan ahcun Choyakuat lio ah hin dawrthar hi a ngan bikmi sang ah a rak tla. Asinain dawrthar khi a vun ṭhen ṭhan rih i atu hi cu sang an ti zong hin pakhatnak cu kan si lai lo, a tesa in ka theih lo caah pahnihnak hrawng cu kan si ko lai tiah ka ruat ko. Khuathar zung khi makhi leng khin cun hmunhma he um ve ti lo cun pidawta ti le ma leng kau kho ti lo cun dawrthar chaklei dawr mutit kan ti nak lei khi ti le ami yakwat adan ve cang tikah kanmah cawbuk lawng kha hmunhma kau bik kan ngeih cang ca le vai vai ca khin kanmah cawbuk zung khi a ngan bik zung a si si kho men ko cang ti khin ka vun ruat pah na ramleng kan chuahnak a sau cang za te sa in ka vun chim kho ve lo ni kum tiang ah khan in lu in zasari kan phan cang Hakha cawbuk hi mu. Cucaah cun dawthar vun i ṭhen cang hna tikah cun khuachung lei hmun le hma vialte mi min nih vun min dih tikah cun atu cawbuk khi a pahnihnak hrawng cu kan si ko lai ti kha ka chim khawh tawk siseh law ka lawm. Wow, kan i lawm kan i lawm tuk cawbuk cu nan rak min bak lo nan rak ngan bak ko he. Cun atu cu tutan hi CDF Hakha dirkamtu hna he hmunkhat te ah rian nan ṭuan timi thawng kan van theih i mah zong he lunglawmhnak tampi kan rak ngeihpi hna. Pikpak in nan rak dirkamhmi hna nakin zeitluk in dah kan ṭhawn deuh cang hnga tiah nang nih na ruah zaangfahnak tein Pu Van Hnin na kan chim ta law. Sikalo atu CDF kongkau he pehtlai in question na vun ngeih caah minung hi kan pum aa dan bantuk kan ruahnak zong aa dang dih ve i ngaitu vialte hna zong nih a si lo tiah vun ti awk tlak zong hi kan chim khawh men ko. Sihmanhsehlaw biahal bia nan kan hal tikah a haltu nih kan si khawh tawk te kha vun leh ve cu kan hauh ca ka vun in leh ko lai i CDF hi atu a fawinak kan zeitluk in dah kan Hakha CDF supporting ramdang lei kap in hei chim set ning law supporting i khayu kan rak saih lo taktak Hakha khuachung paohpaoh nih hin i kanmah le local committee cio kha CDF cu rak zohkhenh a si. Local committee CDF pawl kan cawm kan khenh ko hna nain zeitluk hmenh in cawmken le zohkhenh ahhin atu dothlennak ah hin san a tlai lai timi kha atu in lawlaw se ah ka vun hmu kho ve ti lo keimah zong hi. Cucaah cun tuzaan zong ah hlei in na ka hal lo lengpi zong ka pet kho men. Cun na ka hal mi zong ka tlinh kho lo men. Asinain keimah le ka si khawh tawk ka vun chim lai i CDF kan ṭhangcho ngai ko. Backup pawl hika hin sporting pawl zong kan ṭhangcho ngai an ṭhangcho ngai tiah ka vun hmuh. Cun kanmah sang chung nen ka zoh sian cawbuk sang zong an ṭhangcho ngai CDF zong kha ti kha vun chim ta ka vun duh i na biahal mi te ahcun atu lawlaw se ah CBC America nih CDF Supporting Committee pawl nikum kum khat chung January in December thla atu kum 22 chung kan vun i thawk kan zeitluk in dah an ṭhancho hi ka vun hmuh tikah kaa lawm ngai kei cu a ṭhangcho ngai ka vun hmuh hna. I ṭhancho zong hi a herh taktak rua ti hi atu hin biatak tein ka vun ruat ve cang atu tuan deuh ah Pheret nih vun chim bantukin kanmah Hakha cawbuk hi kum khat chung kan zoh kan khen hna i kanmah le si khawh tawk tein asinatein Hakha CDF hi an ṭhawng hlei lo. Khuathar nih an zoh an khen hna, special an zoh hna, khuachung nih an zoh an khen ko hna nain a Hakha CDF hi ral tei ding in kan dir khawh ding kha ruahchannak um lo. Cucaah cun zei khawm paoh a si atu ah hin hika hin Hakha CDF support team pawl ka hin pa Siang te Saya Deni te a dangdang bawmtu vialte Ṭial Cung pa te hei ti bantuk an zapi te cung zong ah khan lunglawmhnak vun chim te zong tlak zong ka vun duh i kal ka vun thlak pa lai i CDF Hakha a dirkamtu America nih CDF committee nan zapi cung zong ah kan i lawm tuk tiah Hakha CDF backup an i lunglawmhnak te zong ka vun langhter chih ka vun duh ve. Kamah pumpak sang cio zong zei ruangah tiah cun Lai phungtluk ah hruh hmasa fim hmanung ti kan rak ngeihmi um i hi dothlennak he nihin ni tiang a zoh sawsawh lawng a zoh rihmi kan tampi men lai tiah ka ruat. I cun kanmah cu buk sang mah le sang cio kan tanhnak hnga kan zoh kan khen hna na nih khan ral kan tei men lai tiah ruatmi zong kan lo kho men. Asinain tuzan ah biahlei in hika hin ka ṭhutpi hawi sin lawng theih nuam in si loin ngaitu vialte le Hakha khuachung siah Hakha pengtlang vialte zong nih nan rak ngaih awk le a ra laimi caan ah CDF kan fanau le dirhmun le Kawl ralkap dirhmun kan zuamcawhter hna tikah biatak tein CDF dirhmun hi kan bawmh hna i kan dirpi hna a herh ngai ko rua tiah ka vun ruat i atu kanmah cawbuk a ne zong in tukum cu hika kan chairman Pu Mu Caw tu zong hi biatak tein forhfialnak kan vun ngei amah zong hi a vun tli le kho i atu hi cawbuk nih kan ruahmi cu zeitluk in dah kan ruah ti si ahcun cawbuk local committee CDF vialte hi a hlan kan zoh hna bantuk in kan zoh ti lai lo atu i council CDF council atu supporting atu pa Siang te pawl ahhin biatak tein kan i benh hna lai i biatak tein kan ṭang hna lai i cu hnu ah Hakha CDF local committee kip hi khuathar ah CDF an ngei, khuachung ah CDF an ngei, Cawbuk ah CDF an ngei, Dawrthar ah CDF an ngei, Dawrhlun ah CDF an ngei. Hi hna vialte hi Cawbuk CDF ti si ti loin Hakha CDF ti kan vun fonh dih hna lai i cucu nih cun bai a teinak kan kan hmuh piak ai ti kan ruat i cucu he pehtlai cu kanmah zong hi biatak tein CDF supporting ah hin kan vun lu kan vun dir onh ve nak kha si ti te kha ka vun chim duhmi a si. Cucaah cun ka dang ummi vialte hna ka bia zong vun sau pa ko seh. A ra laimi caan ahcun kanmah le local committee cio ah fak tukin tha kan chuah len mi hi tlawmpal kan sawh hna lai i CDF supporting tu in biatak tein council tu in kan lut hna lai i cun kan ralkap pawl CDF pawl zong kan hmunkhat ah kan pumh khawh hna lai i hmailei deuh cun local committee thazaang kan chuahmi vialte kan ngol hna lai i hmunkhat te ah kan dir hna lai. Cuticun raldohnak ah ralkap teinak hmun le hma ah kan dir kho ve lai ti te zong kha forhfial zong kan in duh hna. Ka dang khuaza ram kip nanmah caah vun si lo hmanh ah Hakha miurun chung le Hakha pengtlang vialte hna nih kan ruahṭi awk a herhmi cu kan zapi te hmunkhat ah kan ṭan ṭi dih lawnglawng ah hin ralkap hi kan tei khawh hna lai ti te kha vun langhter chih zong ka duh. Cun backup a dirmi USA CDF a dirkamhtu hna pawl hi kan lung a nget lo le hmunkhat te kan dirṭi dih hna lo a si ahcun Hakha kan CDF hna hi hmunkhat an i fon kho lai lo. Cucaah cun USA sizung ah Australia ramdang i ummi vialte hna Hakha CDF sport vial tu vialte hna hi kan lungthin hmunkhat te ah kar kan hlan hna i rasen vai ah bawmhnak tete zong kha an zapi te hmunkhat te ah kan tuah dih hna lo a si an lungthin kan kan pum khom kho hna lai lo, ralteinak hmun kan phan kho lai lo ti kha keimah nih cun ka ruahmi a si. Cucaah cun zei ko zei khom paoh a si hawi dawt u le nau vialte hna vawlei cung khuazakip in Kawl ralkap toi um a duh lomi Hakha le Hakha peng vialte hna nih ving kan ruahpi ve ti ka duhmi cu tuzan thawk hin zeikhom paoh a siah Hakha CDF supporting kum khat chung a liam cangmi san lungduh ning in san a ṭhawng kho lomi hi atu kum thawk hin cun biatak tein kan vun diar onh hna lai i Hakha CDF supporting pawl hi kan vun bawmh hna lai, chung kan vun lut ve hna lai i kan Hakha CDF hi hi a cawbuk CDF, khuathar CDF, khuachung CDF si ti loin Hakha CDF top in kan bunh hna lai i aa khat ten pakhat a kan zoh hna si ahcun cucu ral teinak hmunhma kan tla ko lai ti te kha ka hmun in a vun chim tak ka vun duhmi a si. Pheret sau tuk ka chim sual rua ka ngaithiam. Pei lo, pei lo. Kan i lawm tuk bia na kan lehmi cungah. Atu cu kan kan u kan pa Siang nih biahal ding tlawmpal te kan nen te kha kha Se zeimalo se zeidang si lo comment te ti kha a vun um pa i tlawmpal te kha ka vun leh ta hna lai. A kan zohmi a kan mipi hna kha comment nan halmi kha na kan zoh nan interest na kan dawt ca si ka ti ka lawm. E ceu van par pa ya khan mi ka vun leh ta lai. U Siang kha Zophei Global biaruahnak ka hmuh le ka lau ngai ti. Vun ka fian pa sila kan i lawm ko hnga ti. A ceu pa ka fian hau. E a si Zophei Global zong ka tel ko cun a Klemio le Global zong ka tel ko ka po ka tel ko lo ma kei hi. E keimah cu a zemlo se Zophei Global na ka hmuh kha Zophei ka si timi te kha vun chim ka duh ka khua hi Zephai si timi te kha vun chim ka duh. E a mah a ruang khan kaa telnak si timi kha chim ka duh cun cawbuk sang zong hin Zophei tampi an um ko lai Lautu zong um ko lai Hakha hin kan cawh dih ko timi kha theih hau i mah te kha Hakha khuapi cu Laimi ho paoh kan khualipi si ca khan atu bantukin CDF dirkamnak khan kaa tel ve mi si timi kha vun chim ka duh cun a tuanbia kong ah khan cun te tunai i hika Pu Van Hin chim bantuk khan phunphun um ko lai i tuanbia kong ah khan nan kan fianh kho hnga maw timi tete hna kha um i tuzaan ah cun tuanbia i fianh khawh awk kha cu ṭha lo asinain zei kan ti lai cawbuk sang unau hna he bia i ruah ṭi tu kha caan kan hmanmi tu kha si deuh timi te kha vun chim fian ka vun duhmi si kan i lawm taktak. Cun pakhat te Pu Van Hin vun chim ya vun pe zong vun pe vun chap ka duhmi cu vun chap ka vun duhmi cu zei si kan ti ahcun nai ah khan Hakha kum khat CDF kum khat a tlinnak kha kan ralkap pawl an tuah an tuah i mah khan CNA ralbawi cheukhat kha an kal ve ralkap hna an kal le an timi cu ziah Hakha CDF pawl hi mah vialte meithal he khuka nan lak tiah CNA ralbawi pawl nih kan ti an ti an mah an kan an an ruah lo leng pi khan Pathian dawtnak si te Pathian dawtnak si i hei chin mi cu meithal cawk har ngai hrim zal har ngai lio ah Pathian nih kan dawt i CDF ralkap hna khi kan hnu lei hmanthlak khi ka tar peng rih tu khi independent kan lak hlo po khi zoh ko khi meithal tha ta ne tlai ma kha CNA ralbawi pawl man kha an khuaruahhar te si chaw ma kha si ma kha kai chim duhmi cu tu bantukin sang sang kip in an rak tang family in kan tang a pe zakin talai Hakha peng vialte nan rak tan nak thongin Hakha CDF ralkap hna hi hriam kan zat piak khawh hna si timi te zong kha vun chim ka duhmi si atu hi Pathian nih kan dawt i kan ṭha thluahmah kan ṭhawng chin thluahmah timi te kha vun than ka duh cun June thla chungah Kawl ralkap cozah ah niam niam deuh in zeikan tile aa pehtlaimi cu an tlaihmi zong tam ngai cang tlawmpal ah khan report online kan rak tar te ko lai atu lio cu ralkap hi tu chawnh zong chawnh lo ding ralkap he kan ral ma tluk a simi mi that dih mi inn a duah mi mi hngawng tan mi mi pawl hna chuah mang mi hna he bia va ruah le va chawnh va biak hrim hi caan hrim si lo timi te zong kha vun chim ka duh i kanmah le kanmah i do usih ṭangṭi usih ṭhawng usih law tei usih Hakha Rungtlang khi kan lak hau i mah kha atu zong ah CBC USA CDF Supporting Committee hruainak in US dollar million 10 million timi cu a tlawm lomi si Pathian thawng in mu tlamtling lai rauh hlan kan tei hrimhrim lai timi te kha vun chim ka duh i hmun khat te ah kan ṭuan hna lai kan do hna lai kan tei tik zong hmun khat tein kan lawm ṭi hna lai celebrate kan tuah hna lai timi te kha vun chap ka duhmi si ka lawm Paris ka lawm. Kan i lawm tuk kan pasiang bia tlawmpal te nan van chimmi cungah khan atu kan pu Van Him zong siseh, kan pu Tial Thawng siseh, kan pu Mu Caw tu zong siseh, nan fimnak te tlawmpal te na kan cheuhmi zong khan lunglawmhnak tampi kan ngei tu mino pawl zong si hna seh maw kan keimah zong siseh Roda zong siseh ka zun lei American ummi mino pawl nih maw nan fimnak te nan van kan cheu i Hakha history tlawmpal te tuanbia tlawmpal te na kan chimhmi thawng hin lunglawmhnak tampi kan ngei mi he hma ngei tuk timi kha ka van chim ta hna. Atu cu biahalnak in khan kan van i din ta hna le e kan tlangval tlangval sala kan Laipa Lian Mang hlasaknak ding caah caan kan rak caan kan rak pek. Tlangval ah khate ma cu. Tlangval zong ka ruah dih lo tlau bak si ma cu. Um atu he vai se atu um ka sak dingmi he Mirang hla se hum ti se a ruang cu um uh hla he atu kanmah Laimi ram hla hin kom tuk lawng um e. Mah in cun Laimi ram hla hin uh YouTube chung zong seh vai ah karaoke tlawmpal te lawng ngeih ruang khan vai ah ka van thim kho manh lo i mah ruang khan mah hum timi hla te hi um keimah zong nih khin atu Lai Lai lei ka ngaih caan te zong ka ngaih tawnmi le ka sak tawnmi te si mah kha phundang rih lo tein na ka ngaihpiak rua kha na chim ta ka duh kha lawm. Ka van sak ko lai. Another summer day has come and gone away. Paling hla zong na sa kho, Westlife hla zong na sa kho, na thiam bak, na thiam bak. Um, tunai hla van sakmi kha mipi a tam mipi pawl nih khi a meaning a sullam hna thei lomi nih cun khi hla sak duhmi na hla sak duhmi kha cu inn a rak tlung than ka duh ti hla sak mi se e mah kha kha tu ramleng ummi maw ramleng ummi mipi pawl zong nih hin Kawlram lei Laitlang lei he tlun kan duh ngai ko le mah tikah khan mah a sakmi te he meaning a ngei ngai sullam a ngei ngai mi te si tin hin ka van chim duh than. Kan i lawm tuk lianmang bian hla na kan sak piak mi cungah. Atu cu biahalnak lei in kan kal kan len cang hna le maw atu cu Paris zaangfahnak tein phaisa lut mi update ka vun tuah ta lai kan interrupt ta lai chikate ka lo um zemlo tuzan biaruahnak ah se tu tiang kan zohmi mipi nan cungah kaa lawm. Cun kei hi Mirang nih aggressive an ti aggressive person ka si lo phaisa bawmhnak hal le hin ti rak tho rak tho ti bantuk chim khi ka hmang lo ka thiam lo ka thiam lo i a piangthar men cun thawhlawm cheu cheu ka thawh hau chim hau lon ti bantuk khan nihin ni tiangah ka chim tuk lo sinatein pakhat pakhat nih ram nan dawt caah Hakha si nan dawt caah phaisa nan rak rawn lengmang mi cungah lawmhnak tampi ka chim timi kha kan i lawm timi kha van chim ka duh. Kan ralkap hna cu kanmah nih phaisa kan kuat hna lo cun ei awk hohmanh an pe le lo an kua hna le lo kanmah lawnglawng kha kan si ko caah khan hmailei zong ah khan philh hlah usih timi te kha vun chim ka duh i tunai te kha te kan Pu Cung Bik sinin dollar zahnih kan kuatmi kan hmu kan i lawm timi kha chim kan duh. Kut vun bank piak tau seh. Pu Cung Bik dollar zahnih cu tam tuk tu lio phai thlen cun tam taktak ka si ting li dia mang chuak lai mu. Cun hika hin John Tluang Zathang hi amah pumpak a kan telpi hlei ah a dollar zanga bak rak the ca hin screen ah um ve mi si. Kan i lawm taktak si. Dollar zanga zanga cu tam taktak America ka phak ka in zarh khat chung thi deng le tama ka tuan e carpentry carpenter te zanga he thlan thrapi tip kan thlan thrapi pawt tlak kan tuan hin zanga hmuh timi a foi lo mi si. Dawtnak he CDF caan rak tho cha kan lawm tu kan unau John Tuang Zathang mali na tol na kawl na tuan nak ah Pathian nih thluan chuah chin ko seh timi te kha vun chim ka dui ka hai na to ve cha te. Cun Thong Nawl nih khat Cawbuk sang ummi Thong Nawl nih zakhat rak the kan lawm taktak si. E ah tuzan cu nuam bak si. Hla hrimhrim a tha tuk Roda na hla vun sak te kei ka caah cun te na dawh khun ko lai ram timi vun sak khan aa dawh khun Hakha pi kha mithlam ka vun suai te nuamh ning cu e cun atu ah kan naupa Lian Hum Mang e te Paris ne tunai kha lai holh thei lo mi ca zong an leh piak cang na kha inn tin ka duh tuk cang e inn ka ngai tuk cang I get go home te bun ti hrimhrim ka mak tuk cang. CDF kan nau le pawl ne zen ti nan thei ma u siang on ka ti cho kan inn khe alang pa re kan hmuh ko ti chu ti avaral le khen apin le khen ti mi tlang riak e inn khe caan kan hmuh caan kan ngai tuk na tin kan mah inn le lo lo bang kan tin kho lo en te atu nai hla na van sak mi khan thei chun ten lungleng tuk lai. Na aw na mui zoh lo khin ngai cun ah country music a sami baka ruah na foi te tu kha mai lei zong som peng nan hau nan mah pahnih hi Paris te keimah caan ah cu kan mah pahnih lawng pin kan holh le hla lo hna kan um tawn cu ma tluk kan mah ha kha sang in aw tha in um ko mi cu te kan i lawm taktak. Cun hika hin Pu Lian Pum nih dollar zan hnih atu umnak hi West Virginia na ten i hi a cu pa job um ve lo ma Pu Lian Pum kha. Si Cawbuk ah ummi si an nih Pu Lian Pum te chung kha Cawbuk ah bochan taktak mi an si. Atu i Ngun Reverend Ngun Ling khi Si. Rangoon ummi khi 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 a u si. Siseh siseh Pu Lian Pum zong nih dollar 200 kan ralkap hna caah rak hlut vun bengh piak ta seh kan lawm taktak si. Se tuzan zong phaisa tampi na rak kan bawm kan lawm tuk timi ti kha vun chim ka duh si kan lawm Paris cang vun pek than. E kan i lawm tuk thawngpang tha na kan chim piak mi cungah kan pasiang. Cawbuk pawl cun rak men bak lo tlawmpal te cawbuk pawl zeitluk nan rak ṭhawn timi kong kha tlawmpal te cu ka rak theih pah natein tuzan tuzan in hin cun a fiang chinchin ka rak theih e nan cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian zong nih hmailei zong ah thluachuahnak tampi zong in pe ṭhan hrim ko hna seh. Atu cu biahalnak lei kan kan kal kan len cang ko hna lai maw? Atu biahalnak ding hi cu John Tluang Zathang ca a si le atu zei si cu kan tuanbia pawl tlawmpal te cu kan rak chim e Hakha tuanbia zong si cu buk tuanbia zong tlawmpal te cu kan rak chim e tu he tuanbia lei zong ah maw theihnak lei ah kan nan ṭhan ko hna le e tu kan upa Tluang Zathang ram ṭhat hlan ah hin Hakha mipi hmunkhat te ah hin hrawmmi puai hi zei bantuk puai te pawl hna dah an rak um cun sangkip upa te rianṭuannak ti bantuk te pawl hna he na theihmi an um ma mah te he zaangfahnak tein na kan fian piak ta lo kan duh ko le. Repeat kho ma motor chung ka si i zaangfahnak tein. Okay, okay, a ngah ko pei lo si cun um, a si ahcun uh, Rhoda nih zaangfahnak tein hla rak kan sakpiak chung law kan duh tuk ko le si cun. Bawipa dawtmi Laimi kan si hi nang le kei caah sunglawi tuk e ruat ṭhan Laimi phun hna. Kan fing le tlang le tiva dawte thlizil tikcirmar te hna zong nih cung Pathian kutzung dawh a langhter. Laimi vialte lungrual leilung khat tein hmailei fong chin usih. Kan pupa tuan bia duh duhdawtnak lungput thinfual lungsaunak kha lo tein damter usih. Atu chan cu cung Pathian thawngin vawleicung khuaza ramkip unau a kan chiah ve cang Lai miphun hna. Kan umnak hmunkip ah Laimi ca ṭuanvo kan caah thazaang chuah usih. Laimi vialte lung Bawipa dawtmi Laimi kan si hi Nang le kei caah sunglawi tuk e vun ruat ṭhan Laimi phun hna. Kan fimthiamnak ṭhansonak hna nih miphun dang hna van kan hlai ti lo. Pathian nih cawisang miphun kan si. Laimi vialte lungrual le lungkhat tein hmailei fong chin usih. Kan pupa tuan bia duhdawtnak lungput thinfual lungsaunak kha lo tein langhter usih. Cun Pathian sinah thlaza cam ṭin nang le kei kan ram le kan miphun caah ṭuan cang usih. Oh, Laimi vialte lungrual le lungkhat tein hmailei fong sin usih. Kan pupa tuan bia duhdawtnak lungput thinfual lungsaunak kha lo tein langhter usih. Lo tein langhter usih. Lo tein langhter usih. Nak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk Rhoda na cungah. Uh, tu cu zangfah uh, announcement tlawmpal te ka van tuah ta le e. Uh, Pu Zalian Thang family nih zakhat dollar zakhat an rak kan uh, kuat ca mi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pei van beng piak hau seh. Okay, atu nai kha uh, kan upa John Luang Zathang kha a lai van ṭhat lo deuh ca khan uh, aw kan van thei deuh lo e. Atu cu uh, a lai van ṭha cang e. Uh, biahalnak khan kan van len colh le e. Uh, kan upa ram ṭhat hlan ah hin Hakha mipi hmunkhat te uh, hrawmmi puai hi zei bantuk te pawl hna dah an si cun uh, sangkip upa te rianṭuan ṭinak ti bantuk te pawl hna hi a rak um ma zaangfahnak tein na theih tawk in rak kan chim ta law kan duh ko le. Si a kei hi Laitlang lei ka um lio ah ka ngak rak chia pah i kum 14 ka si hrawng in leng ah a chuakmi ka si. Laitlang lei cawlcanghnak i ka rak theihmi ka rak i ngaih tukmi le ka rak duh tukmi cu Chimyo tan le Christmas hna hi an si. Laitlang lei cun ngakchiat lio cun kum 12 tang cu kum khat ah voikhat thil cawk piak si. Cu thil cawk piak cu Christmas ni lawng ah kan rak i hruk. I Christmas ni lawng kan i hruk mi khi kan thil thar voikhatnak kan rak ngeihmi si. I mah cun a voi hnihnak ah kaa ngaih bikmi cu kanmah Chin tan Laimi miphun ni kan timi kha si. Ka kha zei ruang dah ka rak i ngaih ti cun Khikhin ni caan te lawng ah khin eidin phuntling mul sawng ma kanmah Lairawl sabuti phuntling te i hmunkhat te ah kan duhmi paoh i thim in ei khawhnak kan rak ngeih caan khi si. I mah kha ni hnih te kha ka philh khawh lomi pahnih an si timi ka vun chim ka duh. A tampi ka thei ti lo, mah vial cu seh ka vun peh ṭhan te le. Okay, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Chinamyota nih cu ka ngakchiat te ah kum li gung ah ka rak si lio ah khan Chinamyota nih cu voi voi khat hrawng ka rak kal bal i America nih Chinamyota nih he cun aa dang bak aa dang bak ko. Rak sunglawi bak ti zong kha ka rak chim ta duh ve, rak telh ta duh ve. A si cun atu lio bantuk ah ta zei bantuk lungput hi dah Hakha peng ma cucun Hakha mi hna nih hin ngei hna seh ti hi na duhmi seh zaangfahnak tein na kan cheu ta law. Si keimah nih ka hmuhnak ahcun atu ah hin kan miphun kal ning dan hi Pakhatnak ah kan ral pawl cu CNA cu an si i a pahnihnak ah CDF lei in cun a si i hi tikah kan i funtomnak bik a hrampi hi CNA hi um hna hlah selaw CDF lawng nih hin ral hi rak thawh in ral taktak hi rak dirnak ding hi a rak har ngaimi thil a si. I anmah CNA lo in hin thil hi rak tuah u si ti u selaw a tuah zong an rak tuah khawh men ko hnga natein CNA lo taktak in thil rak tuah khawh ding hi a rak har. I a pahnihnak ah a um rihmi cu CNA lawng in khan rak cawlcang hna selaw an cawlcang kho lo ma ti kha an rak cawlcang kho ve ko le natein CNA thazaang cu a leng chim ahcun aa dawh lai lo caah thazaang tlawmte an rak si i atu buainak a chuah hnu lawng hin biatak te i an thazaang a ṭhawng. A cheukhat cu nu le pa u le nau nih maw pakhat khat hlathlainak um ruangah CNA ah a lut colhmi an si tikah CNA ah a lutmi an si. Cu hnu in cun CNA hi an thazaang ṭhawng. A pahnihnak ah CDF hi kan thazaang pi a si rua tiah ka ruahmi cu zeidah si ti cun kanmah mipi ralkap tibawn khin ka chiah hna i anmah pawl hi an thazaang kan nih hin direct i thazaang kan pek khawhmi hna pawl cu an si i anmah hna hi CDF ah hin atu a luan ciami ah hin CDF ah hin cun kan vun ṭe deuh cang rua tiah ka ruah i kan i funtom a herh ngai rua tiah ka vun ruahmi cu a luan ciami ah a detail tuk i vun chim ahcun a vun khi a vun i dawh lai lo caah khuadang khuate deuh ka hei ti a phundang rua lo an ti khuadang deuh sangdang deuh Hakha khuachung si lomi sangdang deuh i CDF an ṭhut deuhnak kan zoh tikah anmah le anmah hna i ngaihchiatnak tete an i hmuh hei ti bantuk tete kha si tikah kan hmuitinh hi kan tlau tawn rua te ka ruah CDF nih hin i kanmah sianglei zong in atu kanmah global chairman nih Pu Van Hnin zong nih a vun chim cang bang in khan hi global lei kanmah sangte cio le kanmah le state city kan ti lama mah cio support kan pek ahcun anmah i an leaders cio kha phaisa fangkhat nih kan kuatmi an va kal a va kal tik ahcun khuazei maw tin khin lungthin an rak ngei i lungpuamnak an rak ngei i pakhat le pakhat kha zei ah i rel lonak a chuak rua tiah ka ruah. A luan ciami kan CDF i pakhat le pakhat an i hmuh thiam lonak kha hi tikah atu i nan vun kaa khat nih kan u le deuh nih an vun chimmi ka duh ngaimi pakhat cu hmunkhat deuh te dir u si law a siang in khuachung si hlah seh khuathar si hlah seh cawbuk si hlah seh ti i a hmunkhat te kan dir a si ah khan cun a lu bik kha pakhat lawng um cang lai. A cu hlan ah kan rak ngaih tawn i cu kanmah siang zong ah a lu kha pakhat um, khuathar zong nih a lu pakhat a ngeih, khuachung zong nih a lu pakhat a ngeih i a lu cio kha vai tawn lengmang kha si. Atu ah hin cun si ti loin ralkap taktak dirhmun in hruaitu lu bik pakhat in a tang ah a kuttang pawl nih pehzulh in cuticun biatak tein hin kan dir kho le timi hi ka vun hmuh i lungkhat te kan dir khawh nakhnga ding ahcun kan i funtomnak kan hmuitinh ral teinak ma kan duh ma silo bawi duh ruangah ma ral hi kan tuk timi kha thei bu tein khan hmunkhat te dir ṭi hna usih timi kha vun chim ka duh i ka bia a sau lai caah ka vun tan rih le a hal awng cun vun ka hal ṭhan law i hmunkhat te ah dir ṭi hna usih. Hmunkhat te kan hmuitinh cu ral tei a si ko i lai lei i kan u kan u le kan pa le zong nih fak deuh in rak kan ruah piak u timi kha vun chim ka duh ka lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Atu nai na van chim bantuk in khan CDF zong he CNA lo in cun zeihmanh he ke amah ti lawng cu an dir kho lo maw? CNA zong he CDF lo in cun an dir kho lo. Pahnih ning te bak in hin rianṭuan ṭi an hau. Naite kan kan upa Salai Peter Swin Hing kan rak hal lio zong kha mating a rak chim ve mi se pakhat te lawng dir hin cun kan dir kho lo mah ca hin pahnih dir ti hi a hau. Mah ca khan mipi pawl zong kha CNA CDF ti lo in khan a pahnih ning tein khan thazaang pe ti ko hna usih tin kan rak sawm than hna. Asi ahcun a donghnak lei ah kan penh cang i maw a donghnak lei ah hin mipi sin ah duhmi chim cio nak caan kan pek hna. Kan pu Mu Caw tu in thok hmasa ding in kan rak sawm. Kan pu Mu Caw tu. Eh, Paris tan ṭhan mun ka pek ṭhan ca lawmnak tampi ka nei. Tuzaan caan ah online a rak kan lengmi Nan zate nan kut kan in tlaih hna hika hmun hin nan cungah thazaang nan kan pekmi thazaang nan kan peknak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha vun chim ka duh. Cun ka hin a kan hruaitu Paris le Siang nan cungah kan i lawm ti zong kha vun chim chih ka duh. Cun thazaang pek kan duhmi hna cu hika hmun hin kei nih tampi chim thiammi le chim khawhmi nei hlah hmenh ning kan chim duhnak te kha nan kan tlaihpiak thiam lai i kan chim duhnak te tu kha nanmah nih zawn damh zia te kha nan kan thiampiak lai ti zong kha zumhnak ka nei. A bik in ramchung ramleng ummi kan dihlak te hi hmunkhat te ah lungnge tein dirṭi le karhlanṭi hi kan herh zungzal ko lai. A donghnak tiang kan dirṭi lo le kar kan hlanṭi lo ahcun a phi kan chuah kho lai lo tuan ah. Cucaah cun tuan ah a phi kan chuah khawh nakhnga ding caah lungkhat tein lungrual tein dirṭi hna usih ti kha chim ka duhmi si. Cun atu i thaba zaangdi ngai in ṭuanvo a kan lakpiaktu, a kan ṭhihruaitu Rungtlang Authawng, Hakha CDF Sport Team America i ummi hna nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Caan nan pekmi hi a sawsawh a si lo. Hi te zong hi zapi te nih nan theihthiam ko bu ah vun nolh ṭhan ka duhmi cu hi nan dirpi hnawhchanmi te hi theithiam chinchin rih hna usih timi te kha vun chim ka duh. I hi an kan dirpi mi te man pek loin hi tein zaanghlei an chuahmi te hi vun zoh tikah ka chim pah zong hin kei cu minung milung hno tuk cu ka si theng lo natein ngaih a chia. I mah caah cun kan thazaang kan chuahnak hi a zawn le a ka le a khor te hi a lung aa fiang rih lomi zong nih i fiang hna usih law a ka te kheng cang hna usih timi te zong kha vun chim chih ka duh i keimah zong tampi chapnak fiannak ka nei ve ti zong kha vun chim chih ka duh. Mah te cu siseh Paris na cungah ka lawm ka bia ka vun donghter. Kan i lawm tuk kan pu Mu Caw tu. Atu cu kan pu Ṭial Thawng zapi caah biachimnak caan kan pek. Na aw kha na van na aw kha na van that e zaangfahnak tein. Thangcang ka lo ma. Aw thangcang na tin na mui na van i na na langhter ti lo. Sorry si. Sorry si, sorry si. Eh, siseh ka lawm. Uin hnihnak atu cu biachimnak caan ṭha nan vun ka pek caah ka lawm tuk hringhran timi kha vun chim ka duh. I lunglawmhnak kha cu kan chim cang ko i ti ka hei chim ti lai lo. Cun keimah ka sining le keimah ka kong zong kha ka rak chim cang ca khan ka chim ti lai lo. A dih cang ko i. E atu lio kan sining le cun kan tonmi thil hi vun ruah awkah a hau ṭhan ko tiah vun chim ka duhmi cu atu lio kan sining hi cu kanmah lawng nih hin kan theihmi khi a si lo i vawlei pumpi nih an kan theihpimi si vawlei pumpi nih an kan hmuhmi si an kan theihmi a si. E thil a sining cu a tawifiannak kan vun chim ko u selaw atu lio kan ram cu uktu a si ding nih khan an uk ti lo i a kapkip in a kan hruaitu hnga ding a simi zong nih khan an kan hruai ti lo, an hruai ti hna lo. Cu bantuk cun uktu a si ding le hruaitu a si dingmi atu ah hin an tlaih hna, thah dingin an dawi hna, cuticun an kawl hna, cuticun an tlaih hna, an tlaihmi hna cu cuticun thong ah an thlak hna. Cuticun thil a cang liomi kan ram ah a sining hi kan hmuh kan theih tik hin kan lungre a theih ngaimi a si. Cucaah hi bantuk hi bantukin thil a tuahmi miṭhalo ralkap kan ti lai cu ralkap pawl hna cu atu ah ram pumpi tein mipi nih hin Duhlonak an langhter i cuticun hriamnam tiang tlaih in atu ah doh doh i kah le i doh a vun chuak. Cu ve bantuk cun ram pumpi ah a chuakmi i kah le i doh a chuah bantukin kannih Laitlang Lairam vialte ah siseh cun atu zan ah kan chim duhmi cu kanmah Hakha peng zong ah hin atu bantuk hin kan fa kan nau le nih hriamnam tlaih in hi ralkap hi dohnak hi an vun i timh an vun tuah lio pi a si. Cuticun atu tiang hin cuticun dohnak le dalhnak hi a chuak lengmang i Ana an rak tingnak khan ralkap nih ana an rak tingnak khan kan zoh a si ahcun atu hi um, kum khat le cheu kum hnih luklak a si cang. Kum hnih chung kan panh cang. Cuticun ralkap a dohmi kan fa kan nau le pawl hi a zerh in a si ti lo, a thla in a si ti lo, a kum in an luan cang. Tihin ral an doh lengmang. Mitthlam le thinlung in kan vun suai tik le kan vun tuak tik ah khin kanmah khi a dohtu le a daltu ah khan mitthlam le kan suai thinlung in kan cuanh a si ahcun kanmah hi a dohtu ah khin kan vun cang ve. Khi tik ah khin hi tluk caan rau khuasik lak le ruahpi sur lak ah ti an doh lengmang mi hna le cun anmah ralrinnak ah an zamnak an tliknak ah siseh zeitluk in dah a va har. Khikhi kan tuak tik ah khin kan Laimi a simi miphun le khua kan dawt ko tiah an ruah a si ahcun hi hna pawl an rianṭuannak hi an vun tuak caan ah khin zei kan ti lai, Kawl holh in kan i hlan a si ahcun kuchin khi kuchin sa kan ti lai cu, kuchin sa nak khi kan vun ngaih si ahcun zeitluk in dah an lungre a theih, zeitluk in dah an tha ba te, zeitluk in dah harnak an ton. Cucaah hi hna rianṭuannak hi a lang patlang in kan dawt ko hna, kan ruah ko hna, kan ṭenpi ko hna kan ti a si ahcun kanmah le kan si khawh tawk cio te khan kanmah pumpak ca, kanmah chungkhar ca lawng ruah loin khikhi kan ram le kan miphun le kan khua a rak vengtu kan fa kan nau le pawl hi kan zoh hna lo a si ah khan cun miphun ka daw ko, ka khua ka dawt ko, ka sang ka dawt ko ti kan hmur kan ka zong in chuah ngam ding khi a si lo tiin kei cu ka hmuh. Cucaah cun kan khua kan kan khua kan sang kan dawt i kan miphun kan dawt ko a si ahcun atu ah thil a cangmi hi zohchih in hihi kan fa kan nau le hi kan si khawh tawk tein kan bawmh hna a hau, kan chanh hna hrimhrim a hau i nang nih cu hrimhrim kha na bawmh lai, nang nih hi zat hi na bawmh lai timi kha ri khiah hi a um lem lo i kanmah le kan i thleh khawh tawk le cun kanmah le kan si khawh tawk cio te hin thinlung hi dawtnak zawnruahnak bawmhchanhnak thinlung hi ngei hna u si law cuticun atu ah Rungtlang au thawng nih nan aumi ahin kanmah atu kan fa kan nau le Hakha peng in kan fa kan nau le pawl vialte hi a zeidang a zeidang ca ti si loin hihi an an rianṭuannak le cun an man i an i timh an i tuahnak ah hin zeitluk in dah tha kan pek khawh hna lai timi ah hin nanmah Rungtlang au thawng ah hin i funtom hna u si law cuticun tlam a tling ko lai tiah ka ruah. Cun vun chap chih vun vun chap chih ka duhmi cu tinhmi tlam a tlin khawh hlan paoh hi cu pekchanhnak le pekchanhnak ah siseh cun zeidang zeidang ah siseh ramdang a ummi ramleng a ummi vialte nih hin lungdong lo le ngol lo tein. teinak kan phak hlan hi cu bawmhchanhnak hi ngei zungzal in cun ram le khua le sang le khua le sang le kan khua kan ram mipi a vengtu hna kan fa kan nau le kan ralkap hna zong nih hin an tuakmi an ruahmi hi thul thul hrimhrim lo tein hmai ah nor chin hna selaw cuticun ni ni khat ahcun teinak hi cu kan hmu hrimhrim te ko lai. Kanmah kan duh ning ahcun tuan lei paohpaoh ah hin hi teinak hi hmu sih ti cu a zungzal te kan i tinhmi le kan ruahmi kan duhmi si. I sihmanhsehlaw Pathian nih a caan a za a ti lai i ni ni khat ahcun teinak cu kan hmuh te ko lai. Cu teinak hmuh ding ahcun a dihka ramchung a ummi kan fa kan nau le caah ramleng a ummi nih biatak tein thazaang kan chuah hi a hau ko timi hi vun chim ka duh tampi ka lawm. Kan i lawm taktak si a Pu Tial Thawng na biachimmi tha taktak. E tu tiang lungsau tein a kan ngaimi kan mipi hna nan cung kan i lawm tuk timi te zong kha lawmnak van chim ka duh cun a Mucho tu Pu Mucho tu kan ti le te ne hika in Paris le keimah zong kha a thapeknak na kan na rak chim ca kan i lawm tuk ve timi kha chim ka duh ke hi cu okay deuh ka si upa ka si upa ka si cang e Paris ta he kum no ti se siang kai pa aman lo ngai na ti bantuk tein te rungtlang au thawng in a caan her ka tampi rak pek ca amah a cung kem ka lawm chin mi se tu lio ah cheukhat mino tampi cu kan Laitlang ah CDF ralkap hna an thi an lo hmanh hin a ngaihchia kho lo men um cang lai mi tampi hi te mino pawl he ka khuaruahhar ngai i siarnak nei mi khi cu kan ka ti ve hna lo siarnak nei lo mi tampi an um keimah ka hawipa Thlantlang pa hrim timi cu a Thlantlang biakinn kang ti a fale ka chimh hna le eh si maw an ka ti ti zeihmanh poi lo ti ka bantuk zong khan rak um ve cu e ma laka hi bantukin thazaang kan pemi hna kan nau le nan cung kan i lawm caan rak pemi hna timi te kha vun chim ka duh. I phaisa rak lutmi um i ka vun chim lai i nan zelan rak theihnak khan pi le nungak le pi le pu kham lo ca kha a luh ning te ka vun chim lai ruang cu tunai kha lian hum mang kha kan i palh cang i Paris ne tlangval vun ti bantuk khan pi si lo mi na kha vun i palh foi te nan ka theih thiam lai minung panga nih phaisa nan rak the kan i lawm. Dawt Hlei Zing min in 150 rak lut. Dawt Hlei Zing min in kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Mang Iap te chungkhar an si ti. Cun Hlawncer min in 50 rak lut. Hlawncer min in 50 kan hmu kan i lawm. Tunai zong kha comment khan vun tial kan i lawm cun Chan Arling tiah tial le zathum Alisa Cawbuk sang te kan i lawm taktak timi kha chim ka duh. Alisa Cawbuk Chan Arling na rak ṭhehmi kan hmuh ko. Cun Bawi Thawng min in Cawbuk ṭhiamṭhiam zahnih a rak ṭheh kan i lawm taktak. Cun David te chung Kap Awi min in zakhat a rak lut. David te chung nin cung kan i lawm. Hi chung nga hna ca voi khat kop min kut kan bengh piak ta hna la. Kan i lawm taktak se i bantukin atunai i vun chim cio bantukin rungtlang au thong timi te hi mi CDF dirkamnak kan tuah ka tiah hin Hakha pikpang ummi hna funtom khotu tal si hnga maw tiah kan rak tuahmi si. Kan van tuah taktak mi hi kum khat tling rih lo kan ti le cuti sinatin a ting reng lo pi phaisa hi ka in a rak lut ve mi hi si. Cu pinah hi kan au thong hi kan aunak ruang hin tampi Hakha tefa hna zong funtom hna ni ni tiang kan lawm hmai le cu hi bantukin program tha chin lamang lai. Keimah hi biachim hi a thiam mi zong ka si lo natin keimah nak tha deuh mi zong he Hakha tampi nan um lai rak chuak o tiah zong ka ti tawn hna chapo biatak tiah mai le cu kan i chang lamang hna lai. A ceu pa hna he biachim ka uar taktak. E a ceu pa Pu Van Hnin na he Pu Hoi Evan Hoi Cung tum lo te biachim kei cu ka ngai ka ngaih huam phun taktak si. Amah na he mai le cu ka vun sawm ka vun sawm pa lamang ve te lai timi zong kha thong ka vun than duh hna he ho ho pumpak ta si lo kan zapi hrawmmi Hakha khuapi vennak ca ṭhawnnak ding ca le rungtlang teinak kan hmuhnak ding ca timhtuahnak kan neihmi cio si ko timi te zong kha tlawmpal vun chap ka duhmi si. Kan i lawm taktak tu zan caan na kan hman piak ca te kan i lawm. Atu cu a tang rihmi kha ka vun sawm ṭhan hna lai. Paris nih vun chim bantuk khan tlangkom bantuk kha si donghnak lei ca khan si nan siarmi tete kha tling nawn tein chim khawh si ko timi te kha vun nolh zong ka duh. Tu cu Pu Van Hnin lila kha nangmah kha caan ka vun pek ṭhan. Kan i lawm. Siseh Pa Siang, caan hi na vun ka pek ṭhan i biachim thiam hi kan thiam lo ti lawng te zong cu a zoh chi. Chim ka rak thiam ve hrimhrim lo i a chim awk zong kha ka thei ve lo. I asinain zeikhom paoh a si ah hika ah nanmah committee chungtel ka si ve bantukin report peknak te tlawmpal te ka rak ngaih lai i cute cu hmasa bik te ah a ṭha ko lai tiah ka vun ruah caah Hakha CDF pengtlang lei in phaisa kan rak thawh khotu le Hakha CDF zohkhenhnak ah zaanghlei rak cawi khotu sinah report peknak te ka vun langhter ta lai, lunglawmhnak bia te ka vun chim ta lai. Tha tuk, tha tuk. Thlaruk thlaruk thla thla ni 12 kum thong hnih kum 22 ni ah mi e peng mi e peng kan unau hna nih dollar in thong 25,000 Hakha CDF kan fanau le caah bawmhnak an rak kan pek. Kanmah OB kut a phan. Cun thlaruk tha thlan sarih kum thong hnih kum 22 ni ah Zokhua peng kan unau hna nih 1780 bawmhnak kan fale CDF caah an rak hlut. Val Sui Ceu Ling nih thawng a rak kan thanh. Cun a pathumnak ah thlaruk thla thla ni 21 kum thong hnih kum 22 ni ah Senthang peng kan unau hna nih Hakha peng CDF zohkhenhnak ṭhiamṭhiam ah 1500 an rak hlut ṭhiamṭhiam. Pu Cung Tin Sang nih thawngthanhnak a vun kan tuah tuah. A palinak thlaruk thla thla ni 27 kum thong hnih kum 22 ni ah Suarkhua USA khuasa kan unau hna nih thonghra CDF Hakha peng caah an rak kan hlut ṭhan. Hi hi belte hi a kan pechantu a min vun thliah rak vun thei lo i pechantu vialte pengtlang nan zapi cungah CDF committee an in kan i lawm tuk hringhran tete kan lunglawmhnak vun chim kan duh. Nanmah lawng nan si lo, atu kum hoi na hin cun pengtlang in biatak tein Hakha CDF thohter kan i timh cio hna caah zeikhom paoh a si ah mah le pengtlang cio le mah le miruin kan siah zei khua kan siah mah le umnak cio tein Hakha CDF hi biatak tein dirpi le thohter hi rak zuam cio ko hna usih ti te kha hika hmun zong in lunglawmhnak vun chim ta kan duh. Tuta tuzan i phaisa CDF kan fanau le ca bawmhchanhnak a rak petu vialte nan zapi cung kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih nan ṭuan kawlnak a thluachuah za lam in hruai zungzal ko hna seh ti te kha lunglawmhnak vun chim khawh tawk siseh law, report pek khawh tawk siseh law, a dang caan nan ka pe pe lo, nan ka pek seh cun tlawmpal te ka pe tel, nan pek lo cun nanmah thawng si ko seh, Pa Siang. Pe diam, pe diam ta, pe diam, vun pe na lo. Sia cun hika hin kum khat chung kan ti lai cu, Pa Siang, na kar hlannak Hakha CDF backup na ṭuannak, hika supporting na ṭuannak ah zeitluk khin dah na temh ning le zei zawn te khi dah a har bik rua te na ruahmi te na vun kan share kho ve hnga maw, zei kan ti hnga? Harnak nak hal te harnak kha zei kan ti lai, hi Hakha CDF Sporting Group ka tel hnu hin a harnak tampi um lai timi kha ka tuak cia i a har ka timi hi um lo, ka tha tho peng ko. Phaisa ka neih deuh le ka hei hlut hna, ka nei neih deuh lo le ka hei hlu hna lo. Cun tu bantuk in rungtlang au thong ka hei au cun phung he karlak ve ka hei chon pah hna, meeting kan hei tuah peng i a har na ngai ngai vun chim tuak zum lo. Asinain keimah pumpak ca i ka ṭuan tawnmi rian pawl tu ka vun khat deuh ve. A vun har lai dara ka ti nain kan nau le nunnak aa pemi hna ka vun tuah khan har ṭhan lo ti khin ka lung sak ṭhan lamang. A har na ngai ngai chim awk nei lo, ka lawm. Siseh, ka lawm tuk hringhran. Vai ah keimah lei biahal ka sinah kem tu nih Perez zong bia ka vun hal ta ve lai i phundang ruah lo tein Perez zong zeitluk in dah hi bantukin Hakha CDF kan fanau le ca le dothlennak ca tiin mino te kum no te na si ang kai lio na vun si ko bu ah caan hlei pek tein nan u le nan pa le deuh hmen nih Hakha CDF ca le Hakha ca ah zaanghlei kan cawi khawh lo lio ah kanmah le innchungkhar khar cio kanmah le family cio hme kan i zohkhenh khawh lo lio caan ah hi bantuk te hin Hakha CDF ca zaanghlei na vun cawi tikah hin na cung lunglawmhnak tampi zong kan nei i cun hi bantuk zaanghlei na vun cawinak kongkau he pehtlai hin har ngai ko hei ti bantuk na tuar khawh lomi phun tete he zeidah in si na vun kan chim kho hnga maw zaangfahnak tein? Se ka pa ka pa siang nih hin a ka zumh tuk e tu he maka zawn post tuannak ding ca zong caan than a ka pek e a cung zong lunglawmhnak tampi ka ngei. Ma host host tuan ding mi hi cu a har tuk in cun ka hmu lo keimah nih hin maw siangngakchia ka si tik hin phaisa in cun pek khawh mi cu ka nei lo e mah te e rungtlang ka rak au mi he ka pumpak cun ka tuah khawh bik mi hi mi hi cu si ko. Mah ca hin ke ka pasiang zong siseh Rungtlang Au Thong Committee Hakha CDF Hakha Support Committee zong sina seh nan cung lungnak tampi ka ngei. Um cucun ka zawn interview ka tuah mi hna hin CDF ralkap te pawl hna zong an um cucun kan upa le pawl zong nanmah zong nan um tikah hin bia nan chimmi te nih hin thazaang tampi a kan lakter maw keimah zong hin mino ka si tik hin ka theihmi a tlawm natin nanmah nih nan fimnak na kan cheuh tikah hin thazaang tampi ka lak em he he a harnak cu pakhat man cu um lo keimah ca hin cu maw ka lungfuih tuk ko mah rian ka tuan khawh mi he nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh Pherit na cung kan i lawm tuk hringhran. Asiah cun Pherit vi khat te ka mun nolh rih lai i atu zei ruang zei ruang ah dah kum khat chung deng ma Hakha CDF Sporting pawl hi North American pawl hi kum khat deng mang kar an hlang cang i zeicahdah Hakha aa timi le Hakha kek pawl hi an muisam a len lo le a det hnga lo ti na khuaruahhar tawn maw? Oh, na chim duhnak ka van fiang deuh lo zaangfahnak tein. Hakha kek bak aa timi pawl khuathar siseh khuachung cawbuk hei ti pawl hi zeicahdah an mithmai len ve lo kan mithmai len ve hnga lo timi na khuaruah a rak har tawn maw? Mithmai len ti cu an kan chuah langh ve lo, kan tlang kan au ve lo, kan ṭhut kan diar ve lo timi te kha. Ah, okay, okay, okay. Se atu he cawbuk zeitluk in dah atunai kha van chim cang ko na ten cawbuk pawl he nan rak ṭhawng tuk timi he bia he ka theih pengmi se mah tik ah hin cawbuk pawl he aw an ṭhawng tuk ti hin bia he kan chim peng e aw se an ṭhawng ko an ṭhawng ko cu ka rak ruah peng ko na tin khan tuzan hin fiang tein ka rak thei maw cawbuk pawl hi cun nan ṭhawng bak ko a dang Hakha Hakha dang pawl ka ti le ta mah pawl zong he ṭhawng tein hin cun thazaang tampi cu an rak chuah ko le natein kei hin cun fiang tung cun ka rak thei ve lo in maw natein cawbuk pawl he zeitluk nan ṭhawn timi hi cu ka theih peng ka fian peng mi si ko tikah hin zia mi han lang bal lo ti hi cu ka ruat bal lo ke ban hin cun ka lawm tuk. Siseh ka lawm ka lawm tuk hringhran. Siseh cun siseh pa siang biatawi tein ka vun peh lai i nanmah kut ah ka vun thenh cang hna lai. Vai ah tuzan ah cawbuk phaisa kan hmuh mi tete zong phaisa a lut mi tete zong cawbuk min lawng te do vin si ta cawbuk a rak thawk kho mi nan zapi cung lunglawmhnak kan rak chim. Pathian tu nih nitin te nan tuan kawlnak thluachuah za lam in hruai ko hna seh ti zong hoi kam hun lawmnak kan rak langhter. Cun atu a ra laimi caan zong ah hi bantuk te hin atu ah khuathar lai hei tikah dangdang tete zong biatak tein tlang na vin aunak na vin chuak lang kho rih lo i a ra laimi caan ah ruahchannak nganpi kan ngei. Hika hin a liamcia caan i rian a kan ṭuanpiaktu tuan ah a kan tel khomi Chanchan siah cun Pherit na siah cun ka hin Pa Siang a siah nanmah sin zongah a ra laimi hmaizarh nawl lei zong in khuathar le khuachung le dawrhlun le hei ti bantuk tete zong kha keimah ruahnak ah cun an rak chuak lang lai tiah ka ruat. Thachia tuk in um len hlah u law cun a rak chuak lang hnga mi zong kha biatak tein chuah lang khawh rak zuam hrimhrim mu. Hakha fa cu pei kan si cu zeitindah a liamcia kum khat chung zong kha a khuaruahhar ngai in kan rak ṭhu diar ve ko tel le nanmah sin i rianṭuan kan duh tuk cio ko sihmanhsehlaw rung Hakha CDF supporting nih committee hi an derh cang caah mi mi committee chung i vun luh ve ding cu a si khawh lo ruangah Hakha sangdang vialte kan rak luh lomi kha a si ti te kha a piat ten ka vun chim ko cun committee a rak derhtu Saya Za Thawng Cin te pawl a dangdang pawl nan si zongah vai ah kan in mawhchiat hna ti si loin nan rianṭuanmi cung kan in lawmh ko hna nain nan rian nan committee chung kanmah nawl rak luh ding kha a si khawh lo caan nihin ni tiang kan i tel lonak a si ti te kha vun langhter kan duh. Asinain ṭha tein Hakha CDF nan support bantuk tein Hakha mipi nan vin kan sawm le nan vin kan khenh caah tu khuabawi tlangpi hna nan vin kan sawm dih caah tuan thawk hrimhrim hin cun sangdang vialte zong nih biatak tein thazaang kan in chuahpi hna le telpi khawh kan in zuam hrimhrim hna lai ti zong kha hika hmun in vun langhter chih zong ko in duh fawn. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam i atu kan caan kan zoh tikah hin kan ralkap nih fawi le bai te hin meithal puah lo le nunnak thap lo taktak in uknak hi pek dawh dang a lo lo. Cucaah cun kan nih Laimi ruahnak lawng ka chim lai, ka dang ruahnak cu um rih seh law kan Laimi phun kan lungput kan zoh tikah kan lungput ṭhulh sian ding a si ti lo. Mi zei maw zat a kut bulmi kan um, a ke kiakmi kan um, a tlamtling lomi kan tam tuk cang. Cu lak i a kan tei hna lai lo hei ti men i ralkap kuttoi vun luh ṭhan ding cu mihrut kan si, mifim kan si, ngakchia kan si, upa kan si, ho hmanh nih kan ruat kho lai ka zum hrimhrim lo. Cucaah cun zei khom paoh a si ah vawlei cung khuaza ram kip i ummi Chin miphun holh aa khatmi paoh nih cun ral atu i kan dothlennak caah CDF biatak tein ṭhoder le dirpi le hmunkhat te funtom nih ral kawl ralkap hrimhrim tei dingin foundation serpiak kha i timlamh cio ko hna usih ti te kha ka hmun forhfial le sawm ko in duh hna. Atu kum khat chung kar kal hlan cia bantuk tein mah le duh sarai lo cio le mah le sang kip cio i kar kal hlan na mah le peng tlang kip cio i kan um ṭhan hna sual a si sia cun teinak kan hmu kho hrimhrim lai lo ti te tu kha hika hmun in forhfial zong ko in duh hna. Tampi khuaza ram kip in tuzan rak kan telpi kho mi nan zapi cung ah ka lawm tuk hringhran ti te zong ka hmun in lawmnak dang tak chi zong ka duh. Zan dang dang ah kan i tong ṭhan te hna lai. Mah vel kai ka bia dong ka dong lai. Paris na kut cung an san ka lawm. Na lawm tuk Pu Van Hnin, bia na kan halmi cung le cu cu lawng si loin bia na kan chimhmi cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu a donghnak bik ah khan kan u John John Tluang Zathang a donghnak bik ah biachimnak caan kan rak pek. Ke ka lawm tuk. Ah tu cu inn ka phan ve cang. I a tlawmpal vun chim ka duhmi cu hi bantukin Hakha Sport Team pawl zong a luan ciami kum khat chungah nan harsa lai. Atu nai vai kan pa Van Hnin nih a rak in hal ko hna nain nan ṭhatnak lawng le nan nuamhnak lawng nan kan lehmi cungah kan i lawm ko. Natin a chunglei in cun nan rak harsa lai ti kha cu zakhat ah zakhat rak theih ciami kha si i a luan ciami kum khat chung nan kan ṭhithruainak cungah kan i lawm. Nan bia tete zong kan rak ngaih pah i ka hin hi kan u Pa Siang zong sam a tannak kong zong kha biatak tein kan rak ngai i zei ruang dah na sam naa zuah hei ti hrawng hrawng mu. Kan i lawm. Te biatak te kan rak ngai ko i cu hlan ah kan rak support hna lo ti kha si loin kan phaisa thawhnak kha khoika deuh hin dah kan thawh ti tu kha si i ka le hin zuet ramdang kan um tikah rian kan ṭuan tikah kan phaisa kha khatlei kan thawh cun khatlei kha vun zap ṭhan ding ah khan a vun har deuh tawn caah khan natiin kan si khawh tawk cu kan rak zamh cio ko i Hakha sport team tu hin tampi cu kan rak support nak kan rak tuah lomi a tuah lomi tete kan rak um ka ka zong kha ngaihthiamnak zong ka tlawmpal vun in nawl hna i tu ah vun chim vun chap ka duhmi cu um No kha thang deuh man chim ta. Ah ka aw thang lo te. Ah sorry si. I vun chap ka duhmi pakhat cu zei si ti cun atu hin live a zohmi tete vau ruang siseh hika hmun Hakha support team a zohmi siseh a zohmi tete hi cu phaisa a thawhmi ngawt deuh lawng te hi kan si hna. I pakhat deuh kanmah lei in ṭawan kan ngei cio rua te ka ruahmi cu atu ah hin a thawh lo bakmi nihin ni tiang kum khat chung harsa ngai in mi tampi cu harsa ngai in rianṭuan rethei thaba buin kan ngeih kan bil leng i a hleimi fangkhat hnih ma siantawk kan rak thawh cio i he tiah zeitindah CDF le CNA an an nun khawh lai i zeitindah hriamnam an cawk khawh le thazaang an lak lai tiah kan ruah lengah kan ruah lio ah a cheukhat minung cu atu ni tiang hi fangkhat a thawh lomi hi keimu pumpak zong in ka hmuhmi an um rih. I hihi pawl sin hin live hi ka hin Hakha sport team i an thlahmi te hi zong hi share rak kan bawm u law. share cio hna usih law kan zapi tein kan hawinu kan hawipa Hakha kokek lawng si hlah seh khua dangdang zong atu ahcun Pa Siang nih chim bangin khan Hakha minung ti hin keimi hi ka nu lei ka pa lei in Hakha kokek ka si ko tiah kaa ruah. I asinatein ka vun chim duh bikmi cu Hakha ah hin atu ah hin kan i cawhmaih dih cang i Hakha bakbak lawng kan ti ahcun a tawifiannak vun chim ning law minthang pawl Hakha hlasa kho deuh an vun ti hna i an chuahkehnak an hlat hna i khuadang lawng te an si an si Hakha ko ke kan um lo hei ti bantuk khi si ka chim duh bikmi cu Hakha theng kha Hakha minung kan si lo Hakha a ummi si hna seh Hakha a rak tlonglengmi zong kan zapi tein hihi kan dothlennak hnga ding hin rian kan ngei cio i atu ni tiang phaisa zong fangkhat hnih hmanh a tho ve rih lomi pakhat hnih a ummi pawl caah vun chim ka duhmi cu Laimi nih kan i ngeihmi thi hnu ek ceh kan timi mu mah hihi kanmah la atu kan chan ah hin a um lo nak hnga ding hi a biapi ngai. A ruang cu a cheukhat nih cun atu ah kan inn cuahmah cang kan u kan nau an thahmi hna an um cang. A cheukhat cu kan nu le kan pa an thahmi hna an um cang. Ralkap nih kah sualmi an um, bom nih kah sualmi an um cang. Kha kha hna nih khan cun an temtuar i letsachi tabawn an um i lehrulhnak dingah an u an nau nih CNA an tlai, CNA CDF ah an kal hna mah ti khan a si. I a cheukhat cu kan unau ramleng ah a phan dihmi hna nih cun kha kha man tu kha kan tuar thiam ti lo. I a cheukhat minung nih cun kha kha phaisa thawh ding zong ah khan kan siang lo bantukin khan kan um. I kan hnulei zong a vau ruang zong ka chim cangmi kei kum 30 hrawnghrang in a tanglei minung nih cun a tak te bakin hihi dothlennak hi kan bawmh hna ding si kan si khawh tawk in kan tuan ding si timi kha vun chim ka duh a ruang cu ka rak chim cang bangin 40 50 nak a cunglei nih cun hihi dothlennak hi zeitindah an va tep te hnga ma tep te hnga lo kum 30 a tanglei pawl atu ah sianginn a dihmi si hna seh a dangdang rian a ṭuanmi company rian ṭuanmi zong kan phaisa hnih khat te kha chuah in dothlennak caah kan zapi tein i bawm hna usih ti kha vun chim ka duh. Atu ah hin a cheukhat cu kan tha chia i kan tei ti men na lo tiah an ruah. Asinatein a fiang tukmi pakhat cu The Hakha Times nih a post lengmang mi khi ka rel pah tawn i a hramthawk bik la ralkap an rak Kawlram Kawlram lei i Laitlang i an rak kai ah khan Motor pa zeizat an si aho paoh nih kan theih. Zakhat hrawnghrang kha motor an rak kai i an Hakha hrawnghrang a phan khomi kha zeizat an si. A voi thumnak hrawng an kal ah khan cun 60 hrawng an si. Nizan nai i a kaimi kha motor a kaimi ne a hlehmi motor kha zeizat an si 24 lawng an si cang. I a chung thilri kan theih lo zongah nikhat hnu nikhat ralkap thazaang hi a zawt thluahmah ko. Kan ralpi hi kan tei hrimhrim lai. Pakhat cio a thawh ciami zong nih nan lungdong hlah u. Nan thawh ciami kha a lak si hrimhrim lo. Hi hnu hmailei phaisa kan thawh chap rih lai, kan ralpi hi kan tei hrimhrim lai timi kha tawitein vun chim ta ka duh. Hi bantuk caan nan kan pekmi cungah lunglawmnak chim cawk lo ka ngei timi kha vun chim ta ka duh ka lawm. Na lawm tuk. Kan upa John Za Thang tunai bia na kan chimhmi zong kan i lawm tuk. Zaangfahnak ah tlawmpal te announcement ka rak pek le e Peter Thang cu buk se e zakhat a kan hlut piak ma cun Khumar soma kan hlut piak e nan cung lungnak tampi kan ngei kan zapei van beng hau seh. Okay, a si ahcun mah kha donghnak bik e bia kan chimmi si ko le e atu tiang e live a kan zohmi mipi pawl nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cu lawng si lo atu e tuzan ah kan telpi khotu Rhoda zong siseh aw kan pale te zong si hna seh nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zong ah rak kan telpi ṭhan ko tin kan sawm hna. Next Friday, next Friday le tuzarh a ra laimi zarhpini zong he Eastern Time nazi 8:15 ah rungtlang kan rak au ṭhan hna le rak kan telpi ṭhan u tin kan sawm hna. A si cun mah vial salai mangtha tuk hna u.